Just turn it back on. Fē kiʻi pupulena lekeleke. Uike ʻa e fuʻu pō mo ia he tupiki pō. Fē ʻa hika. Ei, ke le fakaefuefu ia ko. Pē, ʻoku tuʻu pē X ia. Haʻu ʻo X he. Uike ʻa e X. Sai, lua, he loto, loto. Ko ia, haʻu ia tuʻu he pupulena, ko ia ka leva taha ke kaka no ʻulu tuʻu ai ki ʻolunga. ʻIkai, haʻu ia tuʻu, haʻu tuʻu leva ʻo kaka ai. Vakavaka ʻahi mea. Pukepuke meʻa ai. He mamate foki. ʻIlo nai hika. Hika. Sai pē ia ko e kiʻi fānau mai ki ai. ʻAtu ane ʻalu malaʻe nei. Hana ne ʻilo pē ia e fai fakapōpō ko la ia ko e. Hai tangata lelei ko. ʻO ʻā ke ne ngi se ke tā ko ta ho ko e tangata. Faka. Ke vaha malala i. ʻO leka, ko ia. ʻO leka ke tanu ʻa vahe ke tau fai. Ai, tau fai ai. ʻIkai ke tau mohe au ia heni. Hape na mohe. ʻIkai. ʻIkai. Te hape na mohe. Te u hafu hake ke nau ofu mana toka. Na mohe. Ko e lahi ngai. ʻE ʻave e ki tuʻa. Te iki tau e ki tuʻa. Tā ke tā, tā, mohe te ke fili. Tā mohe tā, tā faka ne plai. Tā, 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 tā faka ne plai. Meʻa fakaʻulia tā hake tau toʻo pē tau vai toʻo pē vai vai. Nā, tau pipiki pē, tau pipiki. Ko e foʻi moʻua ka lahi lahi. Te lele sio sio. ʻE tatu ʻene ʻilo ko e talanoa ʻene pō ko e. Sio pē au. Ko e ʻū pō lahi ko e. Ko e moʻoni ne tala. Ke manatuʻi pē. Manatuʻi. Tō te ʻAsiana, ka pū, nei. Nei he Sāpate. Tō, ia. Ka pū. Kei ʻave ʻa kei ʻa pua. Ē. Paka polu mai e mate ʻa pā. Io, folofola foki ʻa kala he ʻa pā. Ē, se pa he kai ke au. Ke he ʻaho ia lova. Tau ʻaho ia ke hotau. Fana ko ia. ʻUha lova e ka foto ke. ʻIkai, ʻe ʻuha afi. ʻUha afi ia ni. Ke ke te ata e ʻasi mai, ē. Ē, la ka. Se ke ne tau ʻuha afi. Ko e ʻuha afi. Ko e ʻuha afi, ē. Pehē ke mou ʻosi ki langi. Kai ala ve ko. Au e fakafofonga mai. Sai. Tali me te snake. Pusi, sa no. Ke mou ʻasi. Talange tahi. Ke siʻi ʻasi. Tahi mo nau fie siʻi ʻasi. Mai te taha e ko. Ko e tokāteline ʻa Nauta. Tokāteline ʻa Nauta, Nauta. ʻUa hika ke hao ai. Ke, ke liliu e petu nau ala pea. Ē, ē, ē. Na toki tukuakiʻi atu leva he meʻa. ʻO sio mai ki he fanga fuʻu pou ko eni ʻoku lava pē ʻo fetongitongi. Haʻu fanga fuʻu pou ko eni he ʻalu atu he. ʻE, ke lava tuʻu. ʻE, mo te ʻai ke kamata. ʻE, ko si kamata ke ua. ʻE, kamata e feni. Mana mana lele ko ko ia ni. Ko ʻene lova ha ko ʻene. Ko e kau kau. Ai te mana se lova. Se kui kui kau pe me ai ko. Matamata lele ma. Se te ki pule nele na ke lele mai nei. Hika. Hika. Ia. Nele. Ko ia ke u fā. Ne tuʻu pē ngata pē foki ʻi lalo, he pau totu leva au. Laka ika ko ho tuʻunga ni ʻosi tuku ia. ʻE ke ʻasi e laivi. Haʻu ke nika ke tafa. ʻOua te ke hola. ʻOku ʻi tuʻa. Sio ai. Haʻu ko e space ē naʻe tuku atu ke haʻu tuʻu atu ko e fuʻu pou ko ē. ʻO te fengi. Hei. Haʻu. Ko ē. Naʻe ʻalu ia. Naʻe ʻalu ia fie. Ko ena te lea fakapālangi. Sio ki he fuʻu pou ia ko e lea. This is my bed. My bed. ʻE fusi. Ka ia fusi. Naʻa ne ʻilo pē fuʻu pou pē hola ki tuʻa. Mai ka tō, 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 tō. Kae ʻatā, ʻaho pou. ʻAi ʻo fafa ia. Foʻi pulou ia ko ena hangē ha kapakau ha ʻita. Foʻi pulou ia he kau hangē ha kiʻi kepi. Foʻi kepi. Mate ʻa Susu ko e kiʻi foʻi kepi kata. Kae la mabili se. Pulou. Kusi ʻa te ko ni hili te ko pulou e ka homu. ʻAi, pehē pē. ʻO pehē pē. Pē, ʻo ia. Kai ki hea. Sai pea hika. Pea ko fusi. ʻIo. ʻOsi. ʻAi pehē. ʻIo. Vave te o. Ka te tangata. Kai ua. Ua te lelei. Hau si ʻofa mai ʻa moutolu. ʻOfa mai ʻa Kahika he ne moana. Naʻe moʻui e pē mai ia. Fusi hela ʻi. Kako hika. Kako hika, mātuʻu pē ko e hika he. Mo e kepi hono tata. Mo e kepi hono tata. Tāpea. Loto ko te aluka mama ni ʻo le ni ka na ka te nia. ʻE Fusi, ʻoku ou ke u hanga ʻo ʻiloʻi lelei. ʻAi, ko hai ʻa ʻAne mo Sela, ē? Naʻa nau fefine fiha? Ua pē. Ko Sela pea mo hai, ʻe tahi, ʻe fefine taha. Ko Sela haʻana liliu. ʻIo, Sisi mo Liliu. Ko hai ʻa nautolu naʻe ʻoku lahi? Ko Sela. Ko Sela. Ka ia Sisika Kamo. ʻIkai foki ke mau sio, ē? Mau lalahi hake ke nau ʻosi mate ke kei. Ko ia. Lahi taha ia. Ko e ongo tamaiki ʻoku ʻi ʻAmelika. Ko ia. Naʻe fai foki e ʻiunioni ʻi ʻAmelika ʻo mau sio ki ai maua. Pea pehē foki e fai ki Nuʻusila ke ō atu ki ai. Ko ia. Ko Sela mo Ane, mo ʻElenoa. Naʻe fānau ʻa ʻElenoa. ʻAi ko e pē. ʻAi naʻe pē naʻe ʻomai ʻo faifekau ʻi pē ʻomai leto. Ko ia. Toki ʻoku tahi noa pē ki he tamaiki. Faʻa, ke mo ua tangataʻeiki fai e makato. Tamaiki ʻo ʻave ki fini, ki Kolomotuʻa kia. Ko e fini ai ko hai, kui ko ʻa Leisafi. Ē? Manu tui ʻa meʻa. Mālō faʻa ʻa Kaloni. Ē? ʻIo. ʻA ʻEle. Ko e fefine Tuʻitāmaki ʻo Semisi. ʻIo. Ko e fefine Tuʻitāmaki. Faʻa ai. Liki. Faʻa ʻa Kaloni. Mo e mali mo Futa. Naʻa mau ʻalu ke putu ʻi. Mahalo ko hai naʻe mate ʻi Vitolia. Naʻa mau ʻalu atu ai. Ke naʻe ō foki ia, naʻe fahu ai. Ē? Putu Vitolia ko ʻilo pē ko e tokotaha ʻa Loloma, ko hai ko Loloma. Mate ko ke ia Sieli. Ē? Ia, naʻe pehē naʻe ua e fahu. Mate ko nau ʻomai nau, mai faʻahinga ia Kaloni. Kaloni ko ʻa Fifine. Ia Sieli. Ke mei fekatala. ʻA ko Sieli ko koe. Ē, ʻo na fai. ʻA ko Tuʻitāmaki ko ke. Sima, Sieli, ia ko tui ko ko, ko toni ke ua. Kapau ko nau loto, ʻai ke ke. Pe maʻu ia, ʻahu ia ko e fai melino mo. Fakafoʻofa ʻa ia, ē? Naʻe pehē pē putu Lolo, kātaki pē lea tu. Naʻe haʻu e toko ua Kaloni. Ke ʻilo ko ai ua fefine. Ko e tahi ta ko Alisi. Ko ia, Alisi. Naʻe mei ʻosi taʻu ta foki motuʻa ia. Naʻe mei hanga he fanga toko ua ʻo kuo ʻo hofi toko ai. ʻIo, ko e meʻa ke talanoa ke fāmili, ke mahino. Ko hai ʻoku tau nau melino. Naʻe toki puna mai pē fefine. Naʻe toki puna mai pē fefine, ko hono fai ʻapo. ʻAlu holo e poto. ʻIo. Ka faʻa, pehē toki ʻe tō mai ko e tamai taha. ʻAi ko e faʻa tamai, faʻa ʻElenoa. ʻElenoa, ʻElenoa, faʻa ʻa mai ko. Ko e faʻa pehē toki ʻe tō mai ko e tamai taha. Ko e ʻEva. ʻEva pe ʻe hā, koloa pe ʻe ke nau taha ʻi nau fakau. Ka koloa ko e meʻa ia. Ka manatuʻi pē ko e tamai. Sai pē ia. ʻO au e kuku. Ka ʻai ke taha. Pe te mate ʻo ke ai. Ke sai. Mana ko hai pē nau loto ki ai. Nau loto ki ai, ʻai ke taha. ʻO ʻatasi ai, ʻo mai nau tolu ē, ē? So ha Sieli ko sai pē te pile ke hea Sieli. ʻOi, kita sai ʻe tolu ai, ʻikai. Ke ma ke melino, ka fāmili, ka sai. Ka mai, ka fānau ʻa ʻEle. ʻO sai. Sai. Ko ia. Sai, ʻa pito ke, ka te au sai. Ke mai ē, ʻai, ka mai ko mai sene hako. Ē, tesi. Ka tuka ʻoku ki mui, toe lei pē sone hako ka ʻo foki pē ko ki Kanaani. Ko pē, ko lēsoni ako ke hiki tau pea. Ko au ke tala ai ke fafahu lēsoni. Pea ʻoku kata mita seli, ʻai naʻa nau ō kia Seli, pea Seli, mou ke tahi ke ai. Ka pea ka Seli. Ko e tuʻu ke hau ʻo patama. ʻAlu ki he tala mai ke ʻalu ange lēsoni ako. ʻAi ua ʻa e fānau. Ē? ʻAi ua fai moʻui. Manatu naʻa fiemaʻu pē naʻa te sio. Tamai Sio. Ua fiemaʻu pē koe. ʻAlu kai ke fiemaʻu. Tamai fiemaʻu. Manatu ʻoku siʻi fiemaʻu pē. ʻAlu ʻo ʻio. Manatu tokolahi pē fānau fefine. Hanga ia ʻo ʻave pā pā siʻi mā he nau siʻi pē me siʻi vaku. Ko e fakapō. Kau pē ke ʻaho ko eni ʻa e fānau ko kau kailoa au. Ko e pē ke, ko e kailoa. Ko e taʻahine lahi e taʻahine. Ko e pē. Ko e ʻai ke toe ʻatua pē sai pē ke nofo atu nautolu nau kei. Ke ʻilo nau mei hā pē ʻalu ke kei mai taʻahine ke hā. Ko ia siʻi tamana. Ko e foʻi sino ʻoku fiemaʻu. Ko ʻetau tokosiʻi pē ʻetau ʻai hotau loto pē ke lelei. Ko hai ke haʻu. Ko loto pē ʻetau fiefia mo. Ko loto lelei. He kapau te u pehē atu ke haʻu ko tau. Ko e hā. He ko e hā, ē, pē. Lelei maʻu ke kufa. Lelei. Kala e kolokola, ko nuia loto maʻa. Mamata ke. Ko tautolu ia Tonga ia. Fata meʻa noa ia. Sika mate ʻalu vai ia, ke taʻe ke ʻalu ki ʻeu. ʻAlu ki ʻeu. Taʻe ke ʻalu ki ʻeu. Ke ʻomai foki. ʻE kato ʻufi ia. ʻAlu mai mai. Sika ko taʻe ke kei moʻui. Ke moʻui ka ke ʻaho. ʻAlo ia he foaki mai te mau ia. Foaki ai. Sika ko te tala pē meʻa ka fusi o fatongia. Ko e lele mo paka mo Tonga. Sika meʻa ai. Ia. Ia te ko tau. Te u saiʻia ʻalu ki ʻEua. ʻIlo foki au ia te u haʻu tokona. Meʻa. Ia ko e moa, ko e ʻufi, ko e meʻa pē te ke fiemaʻu. Mai moʻui ko mai mate. Haʻu moʻui, haʻu mate. Haʻu loua. Mai mate. Mai mate. ʻIkai ia, ʻikai ia. Ko e mate. Foaki pē maʻau. Foaki pē maʻau koe. Taʻe mai moʻui. Ia mate, ʻikai ai. ʻIkai. Ko ʻene taʻutu ē kapau te u pehē ange ke maʻala ki ʻEua. Te maʻala. Te maʻala. Foki sio foki vahevahe te ni kato foki ē. ʻA tatau moʻui mai Malia Lupa. Mai Malia Lupa. Mo Songkuna foki. ʻOia, uē. ʻUsa ni la. ʻOia. Pana hele ni, ʻene ʻo, leʻo ni sino ko ua ko maʻa maʻa. ʻAi ne ko e sēniti. Sio mai kau tama me. Sio ko ni wa, ko e, ko e, ʻElenoa. ʻElenoa. Sio ko e, sio ko e. Ko e hingoa ni te ʻElenoa Teuteu. ʻOia. ʻAna ko e tau hingoa ni ta. Tui ia. ʻAna ni ta. Ko e taha ni seni e suka. ʻElenoa, ʻElenoa ke tā peni. ʻElenoa Mamae. Ko e hingoa sa. Ko ia holo. ʻAi naʻe ʻikai ke mohe ʻene. Fika, hanga mai ke Thank you. Meʻa sai ko e veʻe taha, ē. Haʻu kita he puʻi kākā. ʻOiauē. Poto pē kita talatala huʻi takai hono ai. Sai pē. Sai pē. Sai pē. pē ʻoku maʻu. ʻOku lele lalo ki ʻEua mai. Sio mai. Pehē mai ko ha meʻa ko. ʻAi mai ke. Sio ki he kākā fuli mano ko e meʻa ke pehē. ʻAsi lelei mai. ʻAsi lelei? Ka. ʻAi, na tā ʻaki mai. ʻAi, tā ka hinga mo ko. ʻAi, polo, ʻio. Tantu ke nasi ke ka koi. ʻAi ko sa tau ko ko. Ko e meʻa ko ia pē, ko kole. ʻApi ʻe taha, ʻapi ʻe taha, ʻapi ʻe taha. Ka, meʻa pē, ko e meʻa ko eni ʻoku tuku ʻi ʻEua, meʻa ko e maau. Ko e tuʻu pape. Pē ke pē haʻu ia mo ena mole ke tau. Ko e tuʻu pape. ʻIlo ʻi he pele ʻa māvae. Ka te fata ko eni ʻe tā ʻaki ʻo e fani ʻo ki te lele. ʻIa, so ko hono huki au. Tāpule ko e toki ia hono huki. Naʻe ʻi ʻolunga ki homu lau, so ko e tonu ē. ʻIti. ʻAi, mau mei tā, ē? ʻAi, ʻanga ke vaʻe ki ʻolunga. ʻE ke fani, ʻanga ke ʻolunga ko e vaʻe pasi. ʻAi, ʻIti. ʻAi, ʻa mo fie lele ia. Ko e tā totonu. Kone ke mā. Tā, tane ko totonu eni. Vaivai ko e kilite meʻa ko e pasi ko e. Se meʻa ko e mane. ʻAi, ʻa toki fusi mai mo toki taʻavala. Kala, ko e ke mafoi ia, mafoi taʻaki mai. Okay, okay. ʻEre ko homo kila ko yang. ʻE talang kula māvae si ko e. Seniete, ʻoku ke sai pē? ʻIo. Ko hai ia? Tau ʻInitia, ko silo pē ko tau hako ʻInitia, ko hai? Mesi. Ko Seini. Ko hai? Hangē ko e fehuʻi ʻa Saimone Pita. Ko hai au ʻi he lau ʻa e kakai? Ko e kiʻi, ko e pou ke ʻe lelei taha ke tume. Pehē. Pehē eni. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fakangeʻengeʻe ai? Ē? Sui ka mo ne ʻilo ia ē. Tulou atu ē, ē. Tulou atu. Mavaelua, ʻEpa pē ʻi ho ʻEpanga. Tuku pē muʻa ke pulā atu pē he tamasiʻi ko Sīsū. ʻI he fakafetaʻi ʻa e pongipongi fakakoloa ko eni kuo tau aʻusia. Fia fakafetaʻi. ʻE ʻofa ʻa e ʻOtua, fakakoloa kitautolu kitautolu. Tau ke pahu. Ka mai tou, ka mai fānau paea. Ko fafine. Kau mai ʻa e kupu kau ako kotoa pē, ko e fāmili. Ko e pongipongi ia ko ē. Ko ʻetau lotu fakafetaʻi. Ko ʻetau tehina. Ko e tamai, ko e kui. ʻOfa ʻa e ʻOtua. Fakakakato ki he pongipongi ko eni ʻetau lotu. ʻA e fāmili pongipongi ni. ʻE ui māʻoniʻoni kuo fai ʻe he tamai hēvani, ʻe he tamaioʻeiki ko eni. Neongo ʻoku ʻuhinga ʻa e ʻaho, ka fakafetaʻi pē. Fai pē haʻatau lotu fāmili, pongipongi. Ka toki fononga atu leva ke fai ʻa hono malangaʻi ʻo e ngaahi ouau ʻo e ʻaho. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Pongipongi ko eni ʻoku mau fiefia, mau fakafetaʻi fakataha pē ʻi he ʻofa faufau ʻa e ʻAfiona ʻoku ke fakakoloa kimautolu ʻi he mānava ʻo e moʻui. Mau taimālie ai he hala fononga, ʻo fongi kimautolu ʻi he maama ʻa e ʻAfiona he pongipongi ko eni. ʻOmi, fai ai e lotu, ko e lotu pē ia ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Mau hala fononga pē ia he taʻau ʻo ʻemau moʻui he māmani ko eni. Ko ʻemau fai pē ʻa e lotu, ko ʻemau fiefia pē, he ʻoku mau ʻilo pē ko e finangalo pē ia ʻa e ʻAfiona. Neongo ʻOtua ko e houa ʻoku langaʻi mamahi, ka ʻikai te mau nofo ai. He ko ho finangalo pē ia, te ke ʻalu pē ʻo teuteu mai ha ʻapi maʻa kimautolu ʻi he hala fononga ʻoku mau fononga ai. Fiefia pē homau loto he pongipongi ko eni ʻoku mau ʻilo ʻoku talitali lelei kimautolu ʻe he ʻAfiona ke fakahoko ʻa e fatongia pea mo e hala fononga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo hono ngaahi tuʻutuʻuni. Kae fakafetaʻi homau loto ʻi he fakafetaʻi, ka ko e fakafetaʻi fakamālō ʻi he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku mau aʻusia. Mau ʻilo ʻoku kau ai ʻa e ʻAfiona he ui tokoni naʻa mau fai. Mau lotu pē ʻo kole ki hoʻo ʻAfio, ʻomi e nonga mo e fiemālie ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau, ko e fahu kae ʻumaʻā e fanga tuofefine, kae ʻumaʻā e ngaahi fekauʻaki kotoa pē homau fāmili ni ʻOtua. ʻOku ongo pē pea uhu kiate kimautolu ʻemau fakatahataha he pongipongi ko eni ʻo fai ʻemau lotu. Ko ʻemau māvae pea mo e tamaioʻeiki, ko e tamai, ko e tokoua, ko e kui. Mau fiefia pē ʻOtua ke mau lotu pē. Mau fiefia pē ʻOtua ke mau tala pē ki hoʻo ʻAfio ʻa e hala fononga ʻoku mau fononga ai. He ʻikai te mau tuʻu ke mau fakaanga, he ʻikai te mau fakafehuʻi, he ko e meʻa pē ia ʻa e ʻAfiona. Pule faʻiteliha pē ʻa e ʻAfiona ia. Ka ko ʻemau lotu pē ʻa mautolu, ko ʻemau lotu pē, ko ʻemau fiefia pē mo e fakafetaʻi ʻataʻatā pē. Mālō Sīsū e ʻofa. Mālō e tokoni kau mai maʻa mautolu. ʻOmi pē nonga mo e fiemālie. Tuku ia ʻi he loto ʻo e uitou kae ʻumaʻā e fānau paea, kae ʻumaʻā e tuofefine, kae ʻumaʻā e fahu, mo e toenga e ngaahi mēmipa kotoa pē ʻo e fāmili ni ʻOtua. Tuku ke tau feʻao pē pea mo koe he ʻaho ko eni, ʻo aʻu ki hono fakahekeheka ʻo e tamaioʻeiki ko eni ʻOtua, ʻo homau loto pē ia. Mau tekaki kotoa pē ki he ʻAfiona. ʻE ke fai ʻe koe hono fokotuʻutuʻu, fai ʻe koe hono tataki. Fakafaingamālie e meʻa kotoa ʻo e ʻaho, pea ke muʻomuʻa taki fononga ʻiate kimautolu. Tuku ke mau muimui fakaongo pē kiate koe ʻi he taimi pea mo e houa, Sīsū, tokoni mai maʻa kimautolu. Maʻu atu kimautolu, ʻave kimautolu, pea ke fakahaofi kimautolu. Tauhi ai kimautolu he ʻaho ko eni. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi mo ho Laumālie Māʻoniʻoni, nofoʻia ho ʻaloʻofa he siʻi fāmili ni, pea fai mo taʻengata. ʻĒmeni. Mālō, fakamālō atu. Lava ʻetau failotu ʻa e fāmili. Sai, ʻoku tau ʻalu ko ē ki failotu, ʻoku ʻikai ke tau toe ō ʻo fai haʻatau fāmili, tau fai pē ʻetau fuʻu fāmili ko eni. ʻIo. ʻIo. Ko ʻetau toʻotoʻo pē, faingamālie, ʻalomālie, ʻuhinga pē ko e kakai mo e meʻa tapu, tauʻatāina tautolu ʻa e fāmili. Ko e taimi ni, ko e hangē ko e meʻa ʻoku tokanga mai ki ai e fānau, fakakakato leva e fatongia ko ia, tali mai leva e Pelele, ka tau hiki leva ki ai ʻo ʻIo. ʻIo. ʻOku mahuʻinga pē ke tau ʻilo, pea tau fanongo pē ko e hā e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e siasi ko eni. Mau pē ke tau fanongo pē muimui pē he tuʻutuʻuni ʻa e siasi. ʻIo, kātaki ke fahu, ʻe kamata leva ʻetau feʻiloaki pea mo e, ia, ʻe kuo vave pē taimi pea kuo, ʻio, ē. Kamata ko ʻAlo Feilongi. Ka ʻoku ke tangi, ka ke tangi ke ʻosi heni hoʻo tangi, ke siʻi ke tau ō ʻo tangi ki he fale lotu ko ē, pe ʻoku lao pē he ʻa e siasi pe ʻikai. ʻIo, tau fuofua pē. Ko ia. Ko hai ʻoku ne ngaohi ʻa Māvae? ʻIkai ke ʻalu e fānau ʻo ngaohi ʻa Māvae ke nau ō ʻo ala ki ai. Mou fakamolemole. Pea ʻai ke mahino ko hai ʻoku ne ngaohi ʻa Māvae. Ko e, ko ena. Ko e, ko ia. ʻAi ke ke ʻā tahi. ʻIo, ke mau pē ke mou tuʻu ki ʻolunga, ke ta fakavavevave, ta hokohoko pē ke vavevave ʻaupito. Vave, ʻoku tau tōmui, fakavavevave pē. Mau pē ke fakavavevave. Sai. Fakapō pē hoʻo tangi, mau pē miniti pē taha pe ko e sekoni fiha. ʻAlu. ʻOku ke fai pē, ʻoku ke maʻu mai pē, ʻoku ke pē tangi ʻa e mo feʻiloaki ʻi fale lotu. ʻIo. Ko ʻetau feʻiloaki pē eni tautolu pea mo Māvae. ʻE taimi ke tau feʻiloaki fakamāvae ai. Ko e lotu. Mai, mai. ʻosi. Ei. Talavou e tangata. Makatiti hoʻomou tangi. Lava? Sai. Kau leva e kau tāpuni ua, tau fono. Pē tamaiki. ʻOmai, ʻomai ʻo tāpuni. ʻOmai ʻo hiki e nofoʻanga ko ē. ʻE ʻalu he ʻalu matapā ko eni? ʻIo. ʻIo. Pē tamaiki. Hū mai, hū mai. Toko ono. ʻAlu māmālie. ʻIo. My goodness. Lena, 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 Lena. Thank you. Ko Kātaki fakamolemole pē ke ʻave ki he fai ʻa Ko e fakatalanoa naʻe fai, ʻoku ʻi toke, ʻA ia ʻoku ʻikai pē ke tau maheni foki mo e ngaahi ko e kehekehe ʻo pē ʻa e maʻu. Ka ko e tuʻu maʻu totonu eni ʻoku fakatalanoa lelei ki he pīsope, ʻoku fua meʻa kotokotoa. ʻIkai ke ha meʻa ia tapu ko e holo eni ia. ʻO fua tangi. Hā pē meʻa te ke fai, hā pē ha fononga ko ia, ʻoua naʻa ke hanga ʻo taʻofi ha taha. Ko e faʻahinga, ko e hā, hangē pē ia ʻoku tau ʻāpōpō ʻi ʻapi. Tauʻatāina meʻa ko e hā pē tau meʻa ko e talaloto, talanoa ko melie, kia māvae, fakafetaʻi. Tauʻatāina, ʻataʻatā meʻa kotoa. Hangē ko e failotu, kiʻi meʻa maʻa pīsope, ʻoku ʻikai ke nau fie failotu. Fai ʻaki pē ʻenau hiki ki falelotu ʻanai, ʻo nau lotu ai. Ko e pongipongi ni ia, ko e fāmili pē ia, ʻenau fai, ʻo nau failotu. Hangē ko e talanoa naʻa ku talaange ki ai, naʻa ku kiʻi fakavavevave au ʻi ʻapi. ʻO pehē au, ke ta toe mai ki heni, ke failotu heni ʻa e siasi. Ka neongo ia, ta ʻosi lava ʻeta failotu. Ta hoko atu ko eni, ʻo talanoa atu ʻa Mele ia, ke māvae. ʻI hoʻo ʻofa. Manamanatu. ʻAtā meʻa kotoa. Heʻikai te u toe tātā e tau koi. ʻAtā ha ʻofa. ʻAtā. Fakahū ʻofa lahi atu. Mai tō, fakahū. ʻAtā. Talanoa lelei, ʻofa. Ko e pongipongi ko eni maʻa tau. Mālō. Tapu pea mo e ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he houʻeiki, ʻa e matāpule, totonu ke fakatapua ʻi he houʻeiki ko eni. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu foki ki he meʻa fakaʻeiki, māvae mo e ata ua, ʻa ia ʻoku ʻuhinga ai ʻetau ʻi heni ʻi he ʻaho ni. Fakatapu atu foki ki he uitou kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Fakatapu atu ki he kāingalotu. Pea mo kimoutolu kotoa pē ʻoku totonu ke aʻu atu ki ai ʻa e fakatapu ʻo e pongipongi ni. Kae tuku pē muʻa ke ʻatā ki he motuʻa ni ke tataki atu ha kiʻi polokalama manatu melie ʻa e fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna ʻi he tamai ʻofa ko eni. Te tau kole kia Sisitā Laumape ke hoko ko e faihiva, ke tataki kitautolu ki ha himi, ka hili ko ia te tau fakaafeʻi ʻa Paea Kioa, ke fakamolemole fakaava ʻetau polokalama ʻaki ʻa e taulo, ka hili ko ia te tau toki hoko atu. ʻApisiasi, lava ke mau ʻai he, ʻa e Tamai, fāmili. Ko eni. Mai ʻAvai. Mau ʻovaʻia ngaahi tāpuaki, lava, faingasa, fāmili kotoa. Mau ʻave monū ai. Lau. Fakahoko e fāmili ko eni. ʻAve ʻa e tokotaha ni. Hoko ia ʻo ha meʻangāue ʻa Hoʻo ʻAfio. Mai. ʻO hanga kiate koe. Ko ia ʻa e Laumālie. ʻI mautolu. Ko ia. Meʻa ʻEiki. Lava ke mau nofo koe. Ia ʻosi mai. ʻAve koe tāpuekina. Fahu. Vai ʻulumotuʻa. Vai kinautolu. Siʻi fanga toʻou. Vai tuofāfine. Tamai ʻEiki. Vai vai mo. Vai vai. Vai vai te koe. Kole fakamolemole, ngaahi tōnounou. Hā, naʻa mautolu. ʻO fānau. Mau hanga atu kiate koe. Mau hanga ʻi tāpuaki. ʻO pehē lava, mau lea ʻuluaki. Mau fai manu ʻa fio, mau pehē mo ku, mau fai te tasi, tasi, ʻēmeni. Mālō ki he lava e konga ʻuluaki ʻetau polokalama. ʻE vakai hifo ki he ʻasenita ʻetau polokalama. ʻI ai e niʻihi naʻe vahe ke nau kau he ngaahi polokalama, nau pulia kinautolu. Ko e kau eni he fāmili Matahū, ko e ʻuhinga ia ʻenau pulia, ko hono talaange ʻoku nau kau he polokalama. Naʻe kamata ʻaki e polokalama ko eni ha hiva ʻe fai he fanga mokopuna ka kuo nau talamai ʻoku ʻikai ke lava, lahi siʻenau tēnginia ʻoku ʻikai ke toe hā ha leʻo. Pea ʻikai ke lava ʻenau kiʻi hiva naʻe teuteu ke fai ʻi he polokalama ko eni. Ka ko e toenga ʻetau polokalama ʻoku anga pehē ni ia. Ka hili pē ʻetau ki lalo, ʻe fanongo leva ki he fānau, kamata pē mei he lahi taha, mei he siʻisiʻi taha. Nau fai ha kiʻi manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni. Mo e meʻa ʻoku nofo ʻenau fakakaukau, mo ʻenau manatu. Taimi naʻe ohi atu kinautolu ʻe he tamai ʻofa ko eni. Mahalo ko e faingamālie eni ke tau lava ʻo fakakakato ai ʻa e ngaahi ʻuhinga ko eni. ʻIkai ke malangaʻi ʻanai ko e ke u laveʻi pē ʻe kau ha taha he fānau ʻi he taimi malanga. Ka ʻoku ou pehē ko e taimi lelei eni ke tau fanongo ai ki he ngaahi manatu melie ʻe fai he fānau, ki he tamai ʻofa ko eni. Pea ka hili e fānau, ka ʻoku ou tuku atu kia koe, kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke fie vahevahe ha meʻa fekauʻaki pea mo e tamai ko eni, ʻoku faingamālie ia ke ke kau ai he polokalama ko eni. Ko ʻetau polokalama, ko e haafe ʻa e 12 kuo ʻosi mahino ʻoku tau ʻosi ʻetau polokalama, ʻo kapau te tau aʻu ki ai. Tau maau ai ʻo talitali ki he pīsope mo e siasi ke nau fakahoko hono malangaʻi ʻo e tokotaha ko eni. Tau ui. faingamālie eni, heʻikai ke u toe fakatangataʻeiki. Ka hili ia, ʻoatu e faingamālie kia kimoutolu. Heʻikai ke u vahe atu, naʻa ʻi ai ha taha ia ʻoku ilifia, naʻa vahe atu ia pea tuʻu ʻo tā ia ʻo mamafa. Ka ʻoku ou kei ke tuku atu kia kimoutolu ʻo fakahoko e ngaahi koloa tau tuku hoko atu. Mālō. Kole pē ke u fakahā he tau fakatapu ʻo muʻa kiate au. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke u vahevahe atu ai ʻa e ngaahi manatu melie ʻoku ou maʻu fekauʻaki mo ʻeku tamaioʻeiki. Ko au ko e lahi taha e kiʻi fānau ʻa Māvae mo ʻAtalua, ko ʻAkosita Manuefanga. Ko e ngaahi lotu ko muʻa ia kuo ʻosi lele hake nini mo ia. Lahi ange ʻeku mā ia ʻaku. Ngaahi meʻa ke u teuteu ke meʻa ke pupuli. Fakafokifā pē ʻene puli ʻana mei he fakakaukau. Tala ʻe hai. Te u mā hono lea ʻaki. ʻA e ʻaonga lahi taʻehangatau ʻa e tamai ʻofa ko eni ʻi heʻeku tupu hake. Ko au naʻa ku lahi taha he kiʻi fānau ko eni. Pea mo e ongo tamaiki fefine ʻe ua. Teʻeki ai siʻano foha. Ko e maʻuʻanga moʻui ko e tōkanga pē ko ngātai. ʻE anga he tamai ko eni ʻo akoʻi au. ʻIkai ke u ngata pē ʻi falehanga, ka ke u ʻi tōkanga ʻi ngātai. Taʻane ʻā maʻu pē he pongipongi kotoa ʻosi ʻemau fāfā. Naʻa ne hilifaki ʻa e tangai ki hoku mā. Pea ma fononga ki ʻuta. He ko e tangataʻeiki ko eni, ko ʻene moʻui ke mau maopuna. Neongo e hamu, kei ivi pē ʻa Māvae mo ʻAtalua. Ke ne fai ha haka ke mau maʻu meʻatokoni pē. Naʻe ʻikai ke loto ʻa e tamai ko eni ke ʻave ʻemau faʻē ʻo feihaka. Pe te mau feihaka. Naʻa ne loto pē ke ne fai pē meʻa kotoa. Naʻe tangata mo fefine ʻa e tamai ʻofa ko eni. Ko e manatu melie ki he tamai ko eni. Naʻa ma faʻa ō ʻo fai ʻemau. Te ne fakaheka au he kiʻi pōpula. Pea ma ʻalu leva ki he feituʻu ʻe ʻalu fai ai ʻene toutai. Ne u mate he manavahē. He ka ngoto e kiʻi pōpula te u mate au. Ne ma aʻu pē ki he feituʻu ko ē ʻoku ʻai ke fai ai siʻene toutai. Ne lili leva ʻema kiʻi taula pea ne pehē mai, "Takoto pē hena. ʻOua te ke toe ngāue na ke tō kita." Kau ʻalu te u toki foki mai. Taimi ne patu ai e tamai ko eni ki tahi. Kuo hangē pē tamai ko eni ha memeite. Ne tangutu pē ʻo sio hifo ki he kilisitai. Ke sio ʻene feinga takai holo. Ko e faka e fanga kiʻi ika. Ko e hā fua pē meʻa ʻe maʻu ai ʻemau maʻu ʻakamoʻui. Ko e tangata naʻa ne hanga ʻo kalusefai ʻene moʻui. ʻIkai ngata pē ia kitautolu, ka he fāmili mo. Naʻe hoko ʻa Mavahe ko e huituʻa ia ki he fāmili ʻo Viliami pea mo ʻene ua. ʻOku ne hanga ʻo akoʻi au ke ʻoua te u moʻui siokita. ʻOku ne akoʻi au ke u feilaulau ʻi au au, ke moʻui ai ha niʻihi kehe. Neongo ʻa e fele ʻa e ngaahi manatu melie ki he tamai ʻofa ko eni, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ʻe vahevahe atu he toenga ʻo e fānau ʻa e ngaahi manatu melie fekauʻaki mo e tamai ko eni. Ko e tamai ʻofa, taʻefilimaʻa. Ko e tamai naʻa ne fakamuʻomuʻa pē ʻene tamai mo ʻene faʻē. Fakatuofāfine mo hono fakatokoua. ʻIa kimautolu ko hono fāmili. Mavahe, ʻoku ou salute atu kiate koe ʻi he pongipongi ko eni. Ke hoko koe ko e helo ki heʻeku moʻui ʻi he tapa kotoa pē. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne taki fononga ʻi he fononga ʻa hoku ke fua. Talamonū atu ki he ʻOtua ki he ʻOtua. Tala atu homau ʻofa ʻia kinautolu kotoa pē ʻi he tafaʻaki taha. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Heʻikai ngalo ho akonaki, hoʻo lea mai kiate au, ʻOsi, ke mau feʻofaʻaki, ke mau feʻofoʻofani. Ke ʻiloa ai kimautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua ʻi he tapa kotoa pē ʻo e hala fononga te mau fai. Fakamālō lahi atu kiate koe ʻi he ngaahi tā sīpinga lelei kotoa pē ʻoku ke akoʻi ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻOfa atu ki ho fofonga, ʻia Teuā Folofola. Ko e fika ua ʻa Mavaemoeatalua, pea mo ʻAkosita Manufangalua. ʻE tuku atu pē ʻi Hākela. Mei u sio mata ia ki he tōʻonga naʻe fakatoka mai ko eni ʻi he taimi ne mau fai ai. taimi ni ʻoku kei siʻisiʻi ai, ke u faʻa sio maʻu ki he tamai ko eni, he ngaahi ngāue ʻoku hoko ʻi he ʻaho kotoa pē ʻi homau kiʻi fāmili. Taimi ni ʻoku tupu hake ai, ne u feohi pea mo e tamai ko eni, ʻi heʻemau nofo. Taimi kotoa pē ʻoku ou fononga ki he ako, ʻo foki mai ki ʻapi, mo hoʻo ange kai ko e tamai ko eni. Ko e loto ko e tamai ko eni, ke makai pē pea mo e lahi au, ke makai. Ko e ʻuhinga ko ʻene ʻofa ia maʻu. Pesi, mai ke tapaʻaki, ko e mafaʻi, koloa, ke makona ki mai. Ke malimali pē ke tapaʻaki, ke koloa kusio, kumafi. Ke tatau pē. ʻI he kisi, ne u ako pē au ki he tamai ko eni. ʻI heʻene nofo homau kiʻi ʻapi ʻi Hafela. Taimi kotoa pē ʻoku ou foki mai mei he ako, ʻoku ou sio maʻu pē ki he tamai ko eni. ʻOku ou kole maʻu pē ki he tamai ko eni, ʻai mai ke ta kiʻi ʻalu mo au ke u ʻalu ʻo ʻeva vaka. Talamai ʻe he tamai ko eni, ʻe ʻikai te ke lava fai ha meʻa he taimi ʻoku ta ʻalu ai he vaka. Taimi tatau pē ʻoku ou faʻa kole pē ki he tamai ko eni, ke ʻi ai e ʻaho ʻe taha ne ma ʻalu. Ma ʻalu ki he kiʻi motu. Hake atu pē he mapo ʻaho ʻo tau. ʻA hifo e tamai ko eni. Hifo e tamai ko eni, ʻo fua mai au mei he poʻopao ki ʻuta ki muli. Tuku ki au ki ʻolunga, pea toe foki mai e tamai ko eni ki he poʻopao. Pea tuku mai e ngaahi ʻotaʻota ne ma ʻalu mo ia ki muli. Ko ʻema ʻalu ke fai ʻema tokonaki, ke ma haʻu mo ia ki Haʻafelu. ʻE tatau pē, ʻe tatau pē e tamai ko eni, ʻe toe ʻakau ʻi he motu. Naʻe lele ʻo pehē mai kiate au, Pina, tangutu mai hena. Te u ʻalu pē ʻo ʻomai ʻeta tokonaki ʻo foki mai. Taimi naʻe ʻalu e tamai ko eni, ne tangutu pē he lalo ʻakau. Taimi siʻi pē ʻoku ou sio atu ki he tamai ko eni. ʻOku hili mai ʻa e tamai ʻe taha mei mai. Te tamai ʻe taha ʻi mai tamai. Pea ʻalu pē tamai ko eni, tuku hifo e tokonaki ʻi hoku tafaʻaki. Pea u pehē atu ki he tamai ko eni, Teti, ʻoku ke helaʻia, ko e tamai ko eni naʻe pehē kiate au, ʻoku ʻikai ke helaʻia, ʻoku fiemaʻu ke ke tāpuaki ʻi hoʻo nofo loto ʻapi. mai, pea ʻoku hangē ia ha kiʻi kavase ki heʻeku moʻui. ʻI he tapa kotoa pē ʻoku ou ʻalu holo ai. Ko e ʻalu ʻa e tamai ko eni. Ko e foki mai ʻa ʻeku fānau ʻo fiekaia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha tamai. ʻE hangē ko e taha ko eni. ʻE nofo fale pē mo ʻeku fānau. ʻE kei fihaka ko e tamai ko eni. ʻE nofo fale pē mo ʻeku fānau, ʻo hā mai laʻā. ʻOku kei tafuafi pē e tamai ko eni. ʻIkai ke te lava ʻo toʻo ʻa e meʻa kotoa pē, ko ia pē ni ko e tamai. He ko ia ko e kiʻi kavase ki heʻeku moʻui, he fononga holo ʻi funga māmani. Fakamoʻui mo e tokotaha ko eni. ʻAi lea pē kiate au. Ke tokanga pē ki he fānau ke nau mākona. Ko e saluti ʻa e mavahe kiate koe ʻi he pongipongi ni. Ko e ngaahi ngāue, ko e ngaahi lava meʻa kotoa pē, lava meʻa kotoa pē, hanga toa kiate kimautolu. Talu pē mei heʻemau kei iiki. Tui ko e mataʻikoloa ia kiate kimautolu, ʻemau fononga pea mo ia ki he funga māmani. Ko e tau ange ki he Laumālie ʻo e ʻEiki. Nofoʻia ʻiate koe pea mo te ʻOku mau maʻu ha ʻofa lahi atu kiate koe, kiate koe, mana tele ke koe ke fakakoe. Ua pea fakahoko ʻa e pele. Ua tuku pē ha fakamālō ki he tangata ko ia ko e ʻofa taʻepīpī mana. Ko e Lese. ʻI he pō fakataha ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Ko e ʻofa ko e kia he tamai. Pea foki ki hono pahu. Pea ʻi hono tuʻa mo kimoutolu. Ko e tau pē kāinga lotu, kāinga ʻofa, maheni, ko e tau. Ko e tau pē mo ʻosi lave kotoa pē, ʻi he motuʻa ni, ko e fika tolu ia ʻi he fānau. ʻOku ou fie vahevahe pē ha ngaahi ʻulungaanga ʻo e tamai ʻoku ako ʻeku moʻui pea mo e fānau. ʻUluaki, tokotaha ko eni naʻe moʻui ʻa e lotu. ʻI he teʻeki ke kau mai e tamai ko eni ki he moʻui lelei, ʻi heʻemau kei motu, ʻoku ou manatu lelei ki ai. Naʻa ne hoko ko e setuata ʻi he Siasi Tonga Tauʻatāina he taʻu ʻe 11. Pea manatu ki he tokotaha ko eni. lotu. Pea ʻi heʻeku manatu ki he tupuʻaki, naʻe ʻikai ke loto ke mou tō ha lotu heni. ʻOku ou manatu lelei pē ki he kukele. Naʻa ne taki pē hoku nima, ʻoku ou lau pē hoku mata mo lue hala ke lotu. Naʻa ne akoʻi kimautolu ke mau ʻilo, taʻe ko ha mau ʻilo. ʻE lava ke ne tataki kimautolu ʻi he moʻui ko eni. ʻI he fakaʻosiʻosinga moʻui ʻo e tokotaha ko eni. ʻIkai ke ngalo ia au. Naʻa ne ʻomai hoku hingoa foʻou. Naʻa ne ui au ko ʻene toketā. Naʻa ne ui mai Sisitā ko ʻene neesi. Taimi kotoa pē naʻe ʻikai ke u puke ai. ʻIkai ke lava fakahā ke lala, ke mata, ke moa. Ko e taimi kotoa pē ko ʻasi, fana mai pē ia. Mamahi. ʻOku ngangai. Ka ʻi ai ko e lava papa ko tō taku ni. Mate e kia he ʻapi falemahaki. Ko e ke ʻilo ko e kia. Siʻi fakamāʻi. ʻE maki puke, naʻe ʻikai ke toe lava lue. Manatu ki he ʻaho ko ia naʻe ʻikai ke u ʻalu ki falemahaki. Naʻa ne tala ke fakatoko atu. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke lava ia ʻalu. Ke lava mavae. Ko e falemahaki ʻoku ʻikai ke sai. Ke lava te koe. Fakaʻamu ke nau sio naʻa nau fua koe. Naʻa ku teke mai sale uki pai ko taku. Tuʻu pē ki namu ki namu. Ona moʻoni ko e tokotaha ko eni naʻe mā ʻaupito. ʻIkai ke lava ʻo fisiopaki mo ha kakai. Ka ko e fua ko ē ʻono. ʻA ia mo ʻene tauhi vā. ʻIkai ke lotu ke. ʻE aʻu ki hano tuofefine. Ko lau mai. Pe ko e kiʻi meʻakai hamu te ne maʻu. Kei lotu ki molua. ʻAve ki hono tuofefine ko ē. Ko e manatu melie ki he tokotaha ko ē. Ko hono tauhi hono vā taha kotoa. Naʻa ne feinga ke ne fakahoko atu hono lelei taha. Naʻe ʻikai ke filifilimānako mo feohi mo ha taha. Naʻa ne ʻofa tatau pē taha kotoa. Tatau ai pē pe ko e mātuʻa, pe ko ha leka, siʻi fakalea pē ka mai ia ko eni, taha kotoa ke tau laka pē mo ia. Fakaʻosi, ʻosi e moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Kimuʻa pea ne hiki he ʻinengi mo mite. Naʻa ne ui kimautolu mau hilo. Naʻa ne akonaki kiate kimautolu. Ke mau feʻofoʻofani. e moʻui ʻa e tokotaha ko eni heʻene tuku hake hono fāmili, fāmili he ʻofaʻofa. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taimi te mau tupu hake ai ʻo fanongo ki he tamai ko eni ʻe tala hano loto mamahi ki hano tokoua, ki hono tokoua. Pea ke akonaki pē kimautolu ke mau ʻilo mautolu. Pea ʻoku ou taukaveʻi ʻeku hoko fono ʻoku ki. Neongo ʻene masiva mo ʻene nima vaivai, ka naʻa ne liʻaki ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne saiʻia ai. Ka siʻi kakau mai ke ʻomai kimautolu ki Tonga ni ke akoʻi, ʻi kumi mau moʻui. Pea ko e moʻoni, moʻoni ʻe ʻikai ke lava ke totongi. Neongo ʻoku mau maʻu fāmili, ka naʻe ʻikai fakahela tatau pē mau fānau ki mautolu. Manatu maʻu pē ko e Sāpate kotoa pē. Lea mai Kaumele, haʻu pē mo e fānau ki ʻapi. Ko e hā e haka ʻoku fai ʻe Kaumele? Siʻisiʻi pe lahi naʻe loto pē ke mau tatau kotoa. Tamai, ʻoku ou ʻofa. Ko ʻeku fefine he ngaahi ʻaho ni. Ko e tō mai moʻui. ʻOfa atu, mālō e meʻa kotoa. ʻIkai ke ngalo mai e akonaki ʻo e ngaahi talatala fai. Ko e konga koula ia ki heʻeku moʻui mo e fānau. Fakatauange fai tāpuekina koe ʻo lau ke fakahoko. ʻOfa atu. Mālō ʻaupito. Ko au ko e fika nima au ʻi he fānau. Pea ko e fakahingoa au ki he tuofefine ʻeku tamai, ko ʻElenoa Seniati ʻElenoa. mai ʻofa ko eni. Ko au ko e taʻahine ngataʻanga au ʻi fānau. ʻIkai ngalo ʻiate au ʻe Kesi ʻa ʻemau pē tamai ki ʻuta. Ko e taimi ʻe fai ʻoku lele pē hala ki ʻuta. Haʻu pē ki ʻuta mai. ʻO tala ki ai, tala mai. He ka ko e palo tau foki ki ai. Taimi kotoa pē ʻoku sio tamai kiate au ʻoku tangi. Tala mai, ko e meʻa tā ia ʻe ʻOtua. Ko e ʻalu lava ki he ako ʻi ʻAonako. ʻAlu pasi he pongipongi, ko e lue mai pē he efiafi. ʻAlu mai ki ʻapi foʻi pata pē. Mo e kiʻi hāmani ʻoku keli hifo pē ia. Lai ʻo hamo keli hifo pē ke u kai. Sio pē ki he mata tamai ko e misi malimali pē. ʻAlu taimi ko e faʻaʻamu he peki ki Nuʻusila. Kiʻi foha ko eni, siʻisiʻi ia mei hoku taimi ako ko ia. Taimi ko ē ʻoku mau tuku. ʻAlu Maʻasi, fonu mai ʻOkatopa. Kiʻi foha ko eni. Fua toko taha pē tamai ʻi he kaveinga. Feinga ko e koto. Mo e kiʻi tala ia fufū maʻana. Taimi ko ē foki mai ai mei he peki. Tā ko e tā ko eni. ʻE Noa, ko e hā e meʻakai lelei te u ʻoatu maʻau? Ko e tā mai, māmā ē, ko e hā e meʻa, ko au ʻoku ou foki atu, ʻoku ou fiefia ke foki. Foki mai ki ʻapi. Maʻu e ʻumu ia. Tolaki puaka. Lelei taha pē tamai ki he mai. Taimi kotoa pē ʻoku saiʻia maʻu pē au pē ia ka ko ia. Pata fai mafi. ʻO haʻu talatalanoa mo ia. Mo e mahaka, pekepeke ʻa mamasi mapenga. ʻO makakata pē. Tokonaki ko ʻosi ko foki mai he ngāue. Siʻi ʻatā mai taha ko eni. ʻO ala tō uma ke teia, ʻo haʻu loto fale. Toe ui ange, pea ʻe Noa ko te ʻalu atu, uma ke teia, ʻo haʻu loto fale. ʻAki ʻa te ana ko fa, ʻe ui ki te au. ʻO tapu ki te uma ke teia. Fakaʻosi mo e tuʻo taha ko eni ko ʻene lea kiate au. Mo fanga tehina mo ki kuna ai. Manako maʻu pē ke lahi, fakaʻamu ke te ia, he meʻa ʻoku ne ngalo. Ko e meʻa te mau feʻofoʻofani ai. Mo e moʻui fakalōloa mo e tokoni ʻaki. He naʻa meʻa mahuʻinga e moʻui kapau te mo feʻofoʻofani, mo fetokoni ʻaki. ʻE Tamai ʻofa, māvae mai ʻa taua. ʻIkai te lava totongi e moʻua, te māvae mai koe. ʻIkai ngata hotau ia, ko e tatau ʻi he ʻIkai ke u lava totongi. ʻOku mau ʻofa lahi kiate koe. Pea ke fakamolemoleʻi kimaua. ʻOku mau ʻofa lahi atu kiate koe, ʻe Tamai ʻofa. ʻOku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, malumalu e fale ko eni. Mālō e ʻofa pea mālō e tokoni kiate kimautolu fānau, faʻē, ʻofa ko eni. Ko ia pē, mālō. Fakamālō ki he Tamai Hēvani ko e faingamālie lelei ʻo e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻO faitāpuekina ʻetau moʻui, ʻetau fakatahataha mai ki he fakahekeheka ʻa e folau ʻo ʻemau tamai ʻofeina. Pea ʻoku ou fakatapu makehe atu heni ki heʻemau tamai. Māvae mai ʻa taua. Fakatapu makehe atu ki heʻemau ʻulumātuʻa. Pea mo kimoutolu kotoa pē kāinga ʻofa. Maheni mo e fāmili kotoa ʻoku mou lava mai he ʻaho ni. ʻI ha ngaahi tapa pē ʻoku ke fotu mai mei ai, ke mou pōnaki ʻa e fakahekeheka e folau ʻa e tamai ʻofa ko eni. Pea kapau naʻe kei moʻui ʻemau tamai, ʻe pehē mai kia mautolu, fuʻu lahi homou tama. Pea ko ia ē te u manatu melie e katakata ke tau kiʻi katakata. ʻE siʻi fakahinoa takitaha kimautolu heʻemau tangataʻeiki he taimi naʻe siʻi fokoutua he mahaki ko ē. Ne fakahinoa atu e taha ko e fuʻu Haʻamoa, ko koe ko e Haʻamoa koe. Pea ne fakahinoa atu e taha ko e pālangi. Ne fakahinoa atu e taha ko e toketā, hangē ko e ngaahi lave kimuʻa. Ne fakahinoa atu e taha ko e neesi. Pea ne fakahinoa leva au ia ko e tēvolo. Pea mahalo te mou pehē ko e kiʻi tēvolo ʻa e fāmili, ʻikai. Mou fanongo pē ki he ngaahi vahevahe kuo ʻosi. Kau tama lalahi ne nau foua mai e ngaahi faingataʻa lahi. Pea ne toki talitali pē au ke u haʻu ko e pilinisesi. Pea neongo ne tala heʻemau tamai ko e kiʻi tēvolo au, ka ne tala ko e hā ke tala ai ko e tēvolo au. ʻUhinga pē ke haʻu ko ē he taimi poʻuli maʻu pē sio mai ka. ʻI he tokoto e tamai ko ē ki falemahaki, ne ʻosi ʻilo pē au kuo ʻosi e taimi ʻaʻahi ʻe tuku e ngāue. Naʻá ku kei ʻalu pē au he ngutu fakamatala e security pea ʻave maʻu pē au ke u ʻalu ʻo sio ki he tamai. ʻI heʻeku ʻasi kotoa atu pē, ʻoku siʻi fai mai ia au, hela ia Seta, hela ia Paea. He taimi ʻoku ʻikai ke fakahela ko ē. Tuku ke fai atu e kiʻi fakamatala ko ha manatu melie ki he lea ne tō mei he fofonga e tamai ʻofa ko eni. Ne hanga ʻe heʻemau tangataʻeiki ʻo fakaʻuhinga. fakaʻuhinga ai ʻa e ʻuhinga ʻo homau fakaʻikua. Pea kapau te u pehē, ko e hā e meʻa te u manatuʻi fuoloa e tokotaha. Ko e ngaahi fakaʻuhinga ko eni. Ne lele atu ʻo fai ʻa e feinga ako. Pea tānaki tuʻunga e kau faiako, kau palōfesa. Ne kei laka taha pē ʻa e tamai. Ne pehē ʻe he tokotaha ko ē, ko e lā, ko e lotu. Ko e lotu hangē ko e lavekinga. ʻA e mataʻikoloa mahuʻinga ʻo homau kiʻi fāmili. Pea ne mahuʻinga maʻu pē kia māvae ke mau ʻā he pongipongi, pea fai ha kiʻi lotu, pea efiafi pea fai haʻamau lotu. Pea ʻi ai e ngaahi taimi lahi pea fai e tō nongo. Ka ne ʻosi ʻiloʻilo lelei pē ʻe he fānau ʻa e ngaahi akonaki lelei ko eni. Ko e hū, ko e ʻulungaanga. Ko e kamata ʻulungaanga lelei ʻa ʻemau tamai. Pea mau iku mai ki he kolo ni. ʻOku ʻikai te u ʻilo pe ko e hā ha taha ʻoku ne ʻilo ʻa māvae ʻi he longoaʻa, ʻi ha kē mo ha taha. Pea nofo ʻi takai holo. ʻOku ne tuku mai ha fekau mahuʻinga kia mautolu ke mou ʻulungaanga lelei. Ko e ʻā ko ʻapi. Neongo ʻene masiva ʻapi, ka naʻe masani pē ia. Neongo pe naʻe hā e koloa ʻe maʻu, ka ne kei sai pē ia. Neongo pe ne lahi ha paʻanga pe siʻisiʻi, ka ne mau kei fiefia pē. ʻOku kei tupu hake ʻi he lau Tuʻipuleʻanga. ʻOku ou manatuʻi lelei. ʻOku ou haʻu mo kiho mo e kau faʻu ʻi he lau Tuʻipuleʻanga ko e handwriting. Pea ʻoku ʻai ko e push pea pull, pea ʻoku ʻai ke mamafa, pea mamafa hifo pea ʻoku ʻilonga pē. Ko hoku faiako ē. Tala mai, Seta, ko hoʻo tohoi e peni ki ʻolunga maʻamaʻa, fusi ki lalo mamafa. Pea ko ia ē kāinga, ʻikai ai ha palōfesa ʻe laka ʻeku tamai ʻofa. Naʻa ne akoʻi mautolu ʻi tuʻa, ʻi fale, pea ʻi he tuʻunga kotoa pē ʻo e moʻui. Fakaikuiku e moʻui e tokotaha ko eni. Ko e ngaahi akonaki lelei naʻa ne fakahoko kiate kimautolu. Kae fakamulituku ʻaki ʻa ʻene pehē, mou ō mai ki heni ke fai haʻatau fāmili. Pea ʻoku mahino, mahino lelei mai ai ʻa ʻene fakamuʻomuʻa ʻa e lotu, ʻa e ʻulungaanga lelei mo e mahuʻinga ʻo ʻapi. ʻI he ʻaho Tokonaki kuo ʻosi, ne u foki atu ki ʻapi ʻo nofo ai ha kiʻi fekau. Pea ne ʻi ai e kiʻi fononga ne siʻi nofo mai he loki e tamai ko eni. Pea ʻoku ou hū atu, ne talaange he taha e ngaahi fononga ko eni, ke ʻilo ko hai ʻoku tuʻu mai he matapā. Ne talaange he tamai ko eni, ko e pilinisesi ia ʻaʻaku. Pea talaange e kaumeʻa, ko e pilinisesi hai? Ko Pilinisesi Lolo, he ʻoku haʻu maʻu pē ʻo ʻomai ʻeku lolo. Ko e māvae ki he teʻeki ai tau ʻatu ha lolo. Ke toe ʻi ʻapi ko ia. Ke teʻeki ai tau ʻeva atu ke mau lave mo paea, neongo ke ne ʻilo e ngaahi kakai ʻoku ʻio pē mei muʻa tau ki mui. ʻOku ou fakamālō atu ko e tauhi ʻo e sikia felenga ne fakahoko kiate kimautolu ʻa e fānau. ʻOku ou fakaʻamu ange ke ke tokangaʻi nonga mo e fiefia mo e mālō ʻa ʻetau Tamai Hēvani ʻofa. He mahalo naʻa ku tangi lahi ange au he kei puke ʻeku tamai he taimi naʻe siʻi mālōlō ai. Ko e konga ia ko e ongoongolelei mo ha palani maʻongoʻonga mo ha ʻamanaki lelei ʻe toe fai e fakataha ʻi ha ʻaho. ʻOku ou fakamoʻoni atu kāinga, neongo ko e ʻaho ni kuo tau mamahi, ka ko ha akoʻanga pea mo ha faingamālie ke tau teuteu atu ʻi he moʻui ko eni. Pea mo e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē mo e ngaahi akonaki kuo fai ʻe heʻemau tamai, tau toʻotoʻo ia pea hokohoko atu ʻa e fononga pilikimi ʻo e moʻui ko eni. Fakamālō atu ʻi hoʻomou lava mai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa lahi atu kiate koe Mavaʻe. Mālō he meʻa kotoa pē. Mālō ʻi he akonaki. Mālō ʻi he tau. Mālō ʻi he faiako lelei ʻoku ke tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi faiako kotoa pē ʻoku ou ʻiloʻi. ʻOku ou fakaʻamu ange pē ʻe fakaʻaongaʻi e ngaahi akonaki mo e ngaahi fakaʻamu kiate kimautolu ke mau fakahoko. Ko e kiʻi manatu melie ia ʻoku ou fakahoko. ʻOtua ʻofa. Ki he taimi ko ē naʻe mamahaki ai Māvae. Naʻe pō taha. Au ʻalu atu ai ʻo nofo mo Māvae pē maʻu. Tātānoa pē ia ki motu. ʻIkai ke ʻuhinga mālie kiate au taumaiā kuo ʻosi ʻalu au ki motu. Ka ko ʻeku ʻilo, ko e taha naʻe, ko e tamai, ko e tamai naʻe feilaulau ʻene moʻui. Moʻoni, moʻoni ko e tamai ʻofa. Kau maʻu maʻu pē taimi ni, ʻe ko e kau maʻu ia e talanoa. Ko e taimi ʻoku ʻalu ke tō e puipui, tō e peke ne tai. ʻO mai ke kei pē ʻo ne mali. Ka ko e ʻaho ni, kuo hola. Lea naʻe ongo lahi kiate au, ʻe ʻAtonaki. Ne ui mai ia, Steven, ʻofa ki ho fefine. ʻOua ʻe taimi. ʻI ai meʻa mo mau taimi. ʻI mo mamau. Ua tenga pe te ula wa tuku atu wa kue tamai. Ka ko e kui ko pau. Ko siʻi faingataʻa. Naʻa ku loto lahi ʻo tuku ange ʻo fai. Siʻi fiemālie. Ko ia Māvae, ko e fakamālō lahi atu. Ngaahi akonaki. Mo e ngaahi lea mālō kuo ke fai maʻaku. Ke u ako. Fakamolemole ange au. Kuo u hū ʻi he leʻangataʻa. Kātaki. ʻOfa ke ke maʻu ʻa e folau ʻa e ʻEiki, mau nofo pē mo e ʻEiki. ʻI he manatu mai pē ʻo fai, ʻo fakaʻalu tuka ʻi he meʻa. Pea neongo ʻene vahevahe ʻa e Sētane naʻe ʻikai ko e pilinisesi ia, ka ko e foʻi ʻofa kākā ia Māvae. Lahi e ngaahi manatu melie ʻe fekauʻaki mo e tamai ko eni. He ʻoku lahi ange e taimi ʻoku ou feohi ai mo ia, he ko ʻeku nofo mei ʻapi. ʻIkai ke u ʻilo pe ko fē te u kamata mei ai. Ko e vahevahe pē ha kiʻi meʻa taha te u pehē. He ʻikai pē toe ngalo he moʻui. ʻI ha taimi ne u talanoa ai mo e tamai ko eni pea ne fakamatala mai e ngaahi ʻuhinga kehekehe he hingoa, hono hingoa, mo e hingoa e fānau. Pea aʻu mai kia au naʻa ku ʻeke ki ai, ko e hā e ʻuhinga hoku hingoa? E tamai ko eni. ʻOku ui ko e ke tau ʻave ʻi motu. ʻIkai ke u pehē mālie ke nau pehē ke. Ui au ke nau ʻave, ʻikai ke ui au ka tangata. He ʻaho ni ka ʻuhinga mālie kiate au. ʻE neongo e pule ʻa e tokotaha ko eni. Ka ko e hingoa ʻoku ne fakahingoa ki au he ʻikai pē toe ngalo he moʻui, hono tupanga e feituʻu ko eni. Pea ʻoku ou lau kau ʻaki e hingoa ʻoku ne fakahingoa ki au. ʻI he kātoa pē mau kiʻi fāmili. ʻOku ou ʻilo lelei pē ʻoku ou tupu hake. Meʻa lelei kotoa pē tokotaha ko eni naʻe hanga ʻo tuku ia maʻaku. Pea u laulaunoa holo pē au ia ʻo ke u tokanga, ke u ʻalu tokanga ki he ako, ke te uku maʻu ngāue. Ko u sio ʻoku ou maʻu pē meʻa kotoa, tokotaha ko eni. Ko e ʻaho ni ko mate ʻofa ki he fofonga tamai ko eni. Ke pehē ki he ngaahi vahaʻa taimi kotoa pē naʻe ʻi ai mo e ngaahi mamahi. Ne kei teitei foaki ʻe he tamai ko eni ha lea ʻo vaha no fiku, faingataʻaʻia ai. Ka naʻa mau sio pē ki hono fofonga ʻi he faingataʻaʻia. Ko ia ʻoku ou pehē ai māvae ko e tokotaha toʻa koe. ʻE ʻikai teitei ngalo moʻui e ngaahi feilaulau naʻe laki ke fakahoko ʻe he fāmili. Neongo naʻe ʻikai ke tau tuʻumālie he paʻanga. Ka tau tuʻumālie ʻi he ʻofa, pea ʻofaʻaki hangē ko e lea tuku ne fakahoko kia kimautolu. Ke mau feʻofoʻofani, mau feʻofaʻaki. He ko e meʻa te mau ʻiloa ai. Ke fakamālō kiate koe ko e ngaahi akonaki. Mo e ngaahi tokoni kotoa pē ke fakahoko. Neongo naʻe ʻi ai e kiʻi taimi naʻe loto mamahi e tokotaha ko eni naʻa ma lele ki Nuʻusila ʻo ʻeva pea loto e tamai ko eni mo e tamai ʻi Nuʻusila ke fai piliki ke fai ha kiʻi teu mali. Pea talaange te u foki ki Tonga, talaange ki he faʻē. Mo foki mai pē, foki ʻosi mai pē ke u toe tuʻu au ki Nuʻusila. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē naʻe ʻilo e tamai ko eni e ʻuhinga naʻe ʻikai ke u fiemālie ai. Naʻa ku fakaʻamu pē ke nofo pē mo ia. Ke tokangaʻi ia. Mo ia ʻoku taimi lahi mo ia ʻi he moʻui ko eni. ʻOku mau ʻofa lahi kia koe māvae. Mau ʻofa lahi ʻiate kimoutolu fāmili, ʻoku ʻikai ke ngalo kotoa pē. Fakamolemole e ngoa mo e fāmili kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi ʻuhinga ki he hoa mo tau mo vakai, fakamolemole. Mau ʻofa lahi ʻiate kimoutolu, mālō e ngaahi tokoni kotoa pē. Pea fakamālō ki he tamai ko e ngaahi tā sīpinga lelei mo e ngaahi akonaki kotoa pē fakahoko mai kiate koe. Mau ʻofa lahi kia koe māvae, ʻi he lea pē ʻoku fakahoko, ʻo fakaʻasi mai. Lea Māvae. Ko e tamai mo e fai tangata. Saame vahe 1. Monūʻia ʻa e tangata ʻoku ʻikai ke fai ha kovi, pe tuʻu ʻi he kaungālahi ʻi he nofo ʻa e kuonga. Ka ko ʻene fiefia ʻoku ʻi he fono ʻa Sihova, pea ko ʻene fono ʻoku ne fakalaulauloto ʻi he ʻaho. Pea tatau ia mo e ʻakau ʻoku tō ki he vaitafe, ʻoku ʻomi e fua ʻi he faʻahitaʻu. Pea ko hono lau foki ʻoku ʻikai mae, he ko ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻe monūʻia. ʻAho ʻo e tangata ko eni. Tala pē he ʻaho ʻo e tangata ko eni. Ko e meʻa ʻoku lave ai e Saame ko eni. Fakamālō atu ki he uitou kae ʻumaʻā e kiʻi fānau kotoa. ʻAmanaki melie he tamai ko eni. Mahalo ko e lau ko ē ʻa e tuongaʻane ko eni ʻa Lakelia, ko fāmili mā. Kau pehē kau taʻu, kau tuʻu ʻo ʻamanaki melie hoku faʻē tangata ko eni. ʻI he mali ko ē hoku ʻofefine fika ua, ngāue ʻiate au ko hoku sea, ko au, ko hoku sino pē ke u huki ai. Kau lele mei au ia ki ai ko hono ʻapi, ʻoku mali ki he taʻahine fika ua, ke kalanga huki. Kau toki fakakaukau hake he tau. Uē, ka ko au tonu ke u taʻutu ʻa Māvae ko e ala tala ke haʻu huki ʻeku ʻofefine. Ka neongo naʻe lele ʻa e tamai ko eni mo hono ʻofefine ko Kofinau, ʻo huki ai ʻeku ʻofefine ko eni ʻaho naʻe mali ai. Sai pē he naʻe huki au ia kisi. Pea ʻi ʻofa lahi kia moutolu kāinga ʻofa, siʻi fāmili, kau tangata, faʻē, tamai ko eni. Ko e fakaʻapaʻapa lahi ki he hoa kae ʻumaʻā e kiʻi fānau, ko e tau fakataha fiefia he ʻaho ko eni. Pea, ko e lau tuongaʻane ko ē ʻa Lakelia, ko e fāmili mā. Ko e moʻoni, moʻoni. Ko ʻeku manatu melie he fuofua fahu ko ē he fāmili ko eni, naʻa ku fahu ʻi he motuʻa ko Taukave. Ko e kei siʻisiʻi foki au pea ʻave au ki he sea ki muʻa. Pea u punou pē ʻo aʻu ki he ʻosi, ko e ke mava taʻu tolu. Ko e fai ʻeku taʻu tolu ʻi he Māvae, he ko au ia ko e fefine mā, fele ʻeku fahu. Soli hafo ka ko sini. Ke u punou pē au pea ʻomai ʻeku fānau ʻoku fakataʻu. Ka fiemaʻu e fāmili ā. Pea taʻu ke fakataʻu he taʻu pea mai mei muli. Masiʻi ē, ko e taʻu tolu ʻeku fahu ia Māvae. Tā ko hoku sea totonu te kita. Fakamālō atu kia Manu mo e fānau ē. Ko e pehē ke fahu ʻe te ko e ʻosi ʻa Māvae. Senieti, fakamolemole ia ni au, neongo ke kei moʻui, tuku e kiʻi fahu ʻa e vau, ke ke mei mate. Mai ʻo fai atu kia moutolu. ʻO ia pē mālō. Mālō. Kole ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā mo au ke fai ha manatu melie ki he tamai, ka ko e kui, ka ko e kaungāʻapi ʻofeina kiate au. Ko hoku hingoa ko Maʻata Heiola Laumata, ka kuo maʻu hoa ki he Tupouʻata. Ko e mokopuna au ʻa Teisa, faiva ki Moana Kaufusi, ko ʻene tangataʻeiki ko Filipe, faiva ki Moana Kaufusi, ko e Haʻafeva. ʻOku kāinga ia ki he kui, ka ko e tamai ko eni. Māvae, ʻikai ke ngalo ʻiate au hoʻo ʻofa ʻiate au. Pea ʻilo pē fānau Māvae ko e kiʻi pele ʻa Māvae he taimi te u ʻasi atu ai ki hono ʻapi. Ko e kaungāʻapi ʻofeina kiate kimautolu. ʻI he Sāpate kotoa pē ʻoku pau pē ke ʻai e meʻa pea pau pē ke ʻave e kiʻi meʻakai ki ai. ʻI he taimi ko ē te u haʻu ai ʻo ʻomai e meʻakai ki he tamai ko eni, ʻoku talitali ʻa Māvae he matapā. Pea u talaange ki ai, ʻoku ʻi ai e nava ʻe lahi mei he tamai e faʻē ko eni. Kae hā au ia ʻoku ou tuʻu atu he matapā ʻo talitali koe. Nava ʻe lahi. Kuo mai. ʻIkai ke toe fai ha hapai kia koe. ʻIkai ke toe fai ha ka. Mau ka hao mei he ako. ʻO teʻeki ai ke moʻua meʻa ʻi homau ʻapi. Te u ʻalu ki ʻApavai Lahi ʻo kai ai, pea u ʻalu au ia. ʻI he taimi te u hū atu ai, ko e kiʻi meʻa naʻa ku sio ki ai, ʻomai lipepa kuni mapehe, mapehe hono nima he sea. Vailai, te u hū atu au ki ʻapi ke kuni pea mai ko e sea. Talamai ʻe he ʻofa mei he tangataʻeiki. Ko e manatu pē he kuo kei siʻi. ʻE nei mo ʻomai e ʻapi ko eni ki Matahiva. ʻE hoko ko homau kaungāʻapi pea mau matavale taha. Ne talamai ʻe he tamai ko eni, ne fekau ai e tangataʻeiki ke pehē ke lahi au. Ke ʻalu ʻo lahi au ʻo ʻomai ki kakai Kavalahi. He taimi ne haʻu ai lahi au mei ki kakai Kavalahi, toe ʻalu pē au ia ʻomai mei ki kakai Kavalahi. ʻE Vailai, ko e mate e ʻofa kiate koe. Naʻa ke talamai kiate au he taimi ne mali ai. ʻE ʻaho ne mali ai, ʻalu pē, ko hoʻo fie foki mai pē ki Matahiva ni pea ke haʻu ke tuʻu ʻo mali ko ia hake. Vailai, naʻa ke palōmesi kiate au ke u ʻalu ʻo faifekau te ke tali ange. Ko e kuo ʻosi mai pea u haʻu ʻo ʻalu ʻo fai ʻeku fili. Ko ke folau. Fakaʻamu ʻe ʻofa e tangataʻeiki kiate koe. Fakaʻamu ʻe he tamai ko eni naʻe ava e potaka lava ke siʻi feʻiloaki kiate koe. Ko e manatu pē ki he melateli ʻe taha. Ko e vaivai ko eni, kapau ʻe ʻuha e haʻu fai ne huo ʻi muʻa. Pea ko au pē eni ia, ʻasi hake vaivai he taʻemahino ke ʻalu ki fale mei he momoko, naʻa momoko, naʻa puke. Pea u haʻu he ʻaho ni ʻo pehē ange, Vailai, ʻoku ʻikai ke ke ʻilo koe ʻuha hake ke ʻalu ki fale naʻa ke vivika ke puke. Talamai vaivai ko eni, ʻola, ʻikai, sai pē. Hoko tokotaha ko eni ko e tokotaha talanoa fiefia mo mata malimali ʻi he taimi kotoa pē. Ko u ʻilo pē taimi naʻa ku ʻeva ai, faʻa ʻeva ki he vaivai ko eni. Ka tuʻo taha mano tolu afe ne meʻa ʻo talamai ka u toutou repeat pē meʻa tatau. Te u kei ivi pē au ke u fanongo. Te u kei ivi pē au ke talanoa fefine lahi pe talanoa fafine mātuʻa kiate ia. ʻOku ou mate he ʻofa kiate koe Vailai. Fakaʻamu au ke ʻe au ne lava ke siʻi ʻi heni ʻeku tangataʻeiki. Ko e manatu maʻu pē taimi kapau ʻe vā mali ʻo fānau. ʻE ke talamai kia nautolu, mou ʻalu kia Soni, mou ʻalu kia Soni. Pea moʻoni e lau ʻa e tokotaha naʻa ne tataki. Ko e tamai maha eni. ʻOku ne ʻalu ʻo pehē ki heʻene fānau ke nau ʻalu ange ki he tangataʻeiki. Ke nau ʻalu ʻo fai ʻene mali. Ko e manatu ki he taimi naʻe mali ai ʻe Sita. Ko e talaange. Ko e talamai, talamai ka u haʻu pē ko e pehē ʻa Sita. Ko e manatu ki he taimi naʻe mate ai hono tuofefine ko Moʻua. Ko e fuofua taimi ia naʻa ku ʻalu ai ki ʻEua. Ne mahino ki heʻeku tangataʻeiki ʻe ʻalu e vaivai. Pea u haʻu ʻo kole ki ai. Talaange kia Soni ke maʻamu ʻe Sita ki he putu ʻa Moʻua. Haʻu e vaivai ko eni talaange ki he tangataʻeiki, homoki ʻa e pau maʻamu ʻe Sita. Maʻamu ʻe Sita ko eni. Ko e tuʻa foki e fānau māvae kia Moʻua ko ʻenau ʻaniti, ʻalu ai pē mo au tafe afi. Taimi pē naʻe sio mai e tamai ko eni kiate au tafe afi naʻe ʻita ʻaupito. Talamai ke ke tataki ke haʻu ko ia tafe afi. Ko e tala ʻikai, ko e hoko pē ko e kiʻi pusi ʻa kumu afi. Ko e maʻu ʻofa lahi kiate koe Vailai, fakatauange te ke toka ʻi he fiemālie mo e nonga ʻa e ʻEiki. Fakatauange te ke kei fiefia pea lau ke ke leʻohi mai ʻiate kimautolu. Maʻu ʻofa lahi ki he fānau paea kae pehē ki he faʻē ko eni ko Manu. Manu, nofo pē mo fiemālie, ʻoua te ke hola vave. Kae ʻoua leva ke kole ʻa Pisa ke kau hahake ke toutou ʻeva maʻu pē ki ʻapi ka ko ē. Ko e maʻu ʻofa lahi kiate kimoutolu. Ko e kiʻi lea pē, ko e kiʻi manatu melie ʻoku fai ʻi he ʻaho ni. ʻĒmeni. ʻOku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u tuʻu ʻo fakafofongaʻi e Ngaahi mokopuna, māvae mai ʻa Tangua. Lea ola ʻanenai, ko e pusiaki ava lahi. Ka te pehē mo au, ko e pusiaki mo ava lahi. Talu hono fanauʻi au. Ko e tōʻonga e tamai ko eni ʻiate au. Ko e tuku maʻu pē ako, mau foki mai. Ne tau lutu ange pē ʻi loto fale. Mau maʻu pē ʻuma kiate ia. Ko e meʻa pē te ne laka mai, ko e hakai peito. Kai ia hono ua. Ko e meʻa pē ʻoku ou maʻu mo ʻalu pē ʻo kai. Kai ʻaho ni, kai pē manioke, kai fakaʻitai. Kai pē, talaange pē ʻio ko eni te mau ʻalu ʻo kai, pea tuku pē hakai ia ko e ke ʻo kai. Lahi ko e ʻaho ni. Te ke ʻalu pē ke te pāpāka. Ke pau e tuku e ako ʻo kai. He talitali ke u hū ki kolisi faiako. Naʻá ku spend taimi mo e tamai ko eni ʻi ʻapi. ʻAho kotoa pē. Te ne toutou talanoa, foʻi talanoa tatau. Tuʻo fitu, tuʻo hongofulu. Meʻa te u fai, ʻio, ʻio. Fai ha taimi ʻe niʻihi kuo foʻi. Ko e tangutu pē au ʻo fanongo ki heʻene talanoa. Ka ʻoku ou tokanga au ki ai. Te u misi lahi koe, ʻo ngaahi talanoa. ʻIkai ke u toe ʻalu atu ʻo ʻavatu. Vahe pea ke tuli au. Ko e ʻofa lahi kiate koe, fakamālō atu. Ko e ngaahi tōʻonga kotoa pē, ʻe au mo e fāmili. Talu tangutu, ʻo fakakaukau ke u lea. Pea ke u fai e hiva. Ko e tangata naʻe poto he hiva. Naʻa ku fakamāʻia ki he ʻū hiva, tokolahi e kakai. ʻO pehē ke u tuʻu ʻo mākaki. Naʻa ku leʻo ko e ka te hiva pē. Kiʻi hiva ko eni naʻe haʻu ke u fakakaukau. ʻOku ou loto ke u hiva atu ia. Pea ʻoku ou pehē lahi ke fanongo mai kiate au. ʻOi hoto fakapō, ko hai naʻa ne ʻilo? Taʻeʻamanekina ʻa e tafeohi, ʻe ofi pehē ni. ke u lava fakamālōʻia mo fakamatala ho ngaahi tōʻonga. ʻOfa pē ka ʻEiki, ko e konga ʻoku fakahoko. Lea pē ʻoku lava fakahoko. ʻOfa Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Sai, mālō, ʻoku fiefia e faingamālie ko eni ke u kamata he fai kiʻi lea he ʻaho ni. Ka kimuʻa ʻoku ou tuku pē ha fakamālō mo e fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani. Ko e ʻuhinga ko e mo e tāpuaki, lava ke fainasi ʻaki hotau fāmili, lava ke tau kei aʻusia mai ʻa e fakaʻofoʻofa ko eni. Ko e kiʻi manatu melie leva ke u maʻu mei he tangata ko eni. Ko e tokotaha ko eni ko e tokotaha ʻofa. Hangē ko eni naʻe lave ki ai ʻa Tautete. ʻE ʻaho kotoa pē mau foki mai mei he tuku e ako, ne tangutu pē siʻemau fale, talitali kimautolu. Ko e maha pō mai ki ai. Ne pehē mai kia mautolu, ko e hā e kai naʻe pehē ʻe tomuʻa ʻalu kai. Lahi ʻoku ou mālō atu kia koe. Naʻa ku ʻofa kia mautolu. Neongo e taimi mau talangataʻa. Lahi e taimi ʻoku ou faʻa talaʻofa. Ka te u kiʻi manatu e pō lea pē kapau ke taʻofi ʻeku faʻa talaʻofa kia Sita. ʻI he pō Sāpate naʻa ku faʻa ʻeleʻela pē ʻi loki. Naʻe ʻalu e kau tama ʻo fai ʻenau fakafāmili pea ko maua pē naʻa mau ʻeleʻela ʻi loki. Tofiʻa hanga ʻe he kui ko eni ʻo tuli ʻa e tama ke u ʻalu ʻo kai. Ko e tala ke pē sai pē. Tala mai ke u ʻalu ʻoku helaʻia. Tala ke tō tala ko eni. Lahi ko e taimi pē ke u helaʻia ai. Ko ia lahi ʻoku ou fakamālō atu ko e ngaahi ko e ʻofa mai taʻu ʻi he kiʻi moʻui. Mo e ʻofa mai ki heʻemau faʻē. Ka naʻe ʻikai ʻo taʻu ʻi he kiʻi faʻē. Ke kiʻi moʻui heni mautolu he ʻaho ni. Ko e ʻofa lahi ka ko e lahi. Te u misi ʻaupito koe. ʻOfa ange ki he ʻOtua, folau fakahoko. ʻOfa atu kia koe, ko e feinga ko e lotu fakahoko, fakahoko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e tuʻunga e ngaahi tala fakatapu ʻo Solokai. Tangata ʻiate au mei tuʻa mamaʻo. Kae lava ke u kau. Naʻe melie ki he tamai. ʻOku ou ʻilo pē tokolahi ʻa moutolu, ʻikai ke mou ʻilo au. Ko au, ʻoku ou mole mai ki he fāmili ko eni. Talu tau ʻanenai ʻi tuʻa, siosio holo, ʻosi e fānau, fanga makapuna, ʻosi ʻoku sio takai ʻo Loau ia. He ʻikai ha taha ia ʻia mautolu ko e mole mai e ʻasi. ʻOku pehē ke kiʻi tuʻu mai ai leva kiʻi fakafofonga. Kiʻi talaloto pē kiate au. Ko au, naʻá ku tupu hake Leke ke u sio atu fofonga ʻo tangataʻeiki. Fai mau fononga. Eke fineʻeiki. Mau fineʻeiki. Fola ʻene mālōlō. Fai mau fononga. Ko e kau fineʻeiki. ʻIkai ke ha taha ʻe mau tangataʻeiki. Tamai te ʻe pē tā kau mole. ʻAho naʻa mole mai ki he fāmili ko eni. Naʻa ku lau pē tamaioʻeiki ko eni ko tamai. ʻO ape ki meʻa lelei kotoa pē. ʻI ʻoange mai tamai ko eni. Haʻu e fāmili, fehiʻa nautolu ia au. ʻIkai ke u ʻilo pe ko e hā. ʻOku ou ʻilo pē ko e matamata ko. Hako kulikuli. Fai mai, fai mai, fononga. Kātoa e manatu melie ko eni tala ko e pele nautolu, tala ko e princess. Fakalalahi taha pē māmā. Au ko u siʻi takai fala mai ki he ʻofefine lahi taha ʻo māmā. Ka ko e tupu eni ko e lahi taha e fānau. Tamai ko eni, talu hake fāmili, ʻo lupe ʻo sio. Ka ko ʻene tamai ʻofa moʻoni. ʻApe ni ki meʻa lelei kotoa, faʻa lau e fānau ia. ʻO ne ki meʻa lelei kotoa pē, loto pē ke lele pē ʻo vahevahe, ʻave mai hono fafine. Hane ki, ko e tokoto mai hano ki hano tuofefine, pe ko hano ʻilamutu. Meʻa lelei ʻoku ʻikai ke ne kai, ʻalu ia ʻave ki ai. Kai hamu pē tamai ko eni. Kau sio pē, ʻo pē, pē maha ʻuhinga ni ʻalu fai pehē ko e fafine, ko e ʻilamutu. Te u ʻalu ka pai ko au, ui mai ki meʻa ke ne kai. ʻA ia ʻe fiu feinga, te ʻalu ia foaki ʻa ko e fafine. Fai mai fononga. Aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko e sio fakamoʻoni, ʻuhinga e ʻalu e tangata, e tamai ko eni. ʻO foaki ʻene meʻa lelei kotoa pē maʻa hono fafine, maʻa hono fanga ʻilamutu. Mamae. Mālō muʻa ʻa e sipinga lelei ka. Mālō muʻa ʻo fakahinohinoʻi au. Tā ko ʻai pē ʻuhinga hoʻo lele mo e fafine mo e ʻilamutu. Ko e ʻaho eni ʻoku tala ai hoʻo lele kia tautolu. Tā ko e hoʻo lele kia tautolu, naʻa te hanga ʻo hiki koe ki langi. He efiafi ʻe taha, ʻo nofo pē ia, ʻe ko e meʻakai. maʻu pē. ʻAlu atu hoa ʻa e kiʻi meʻa tokoni e tamai ko eni. Tangi e tamai ko eni. ʻO fanafana atu hoa. Mo tangi e tangataʻeiki. ʻIkai ke lea atu hoa, pehē mai tangataʻeiki, e tamai ko eni. ʻIkai ke mei ongo hono leʻo, mo ʻalu pē mo mata. ʻIkai ke fekau ke ʻalu ʻave ha meʻa ke kai ʻe he fineʻeiki. ʻIkai ke u lea. Ka u nofo ʻo sio ki he tamai ko eni, ʻikai ke fie kai. Kai mai, ko e kai ko mākona, mākona fineʻeiki. Fineʻeiki ʻoku ke mui lelei. ʻOku toe siʻi pē taimi. Ko e mālōlō ʻa Māvae. ʻE vale fasiosio ka ka fine ko fineʻeiki. Māvae. Talamonū atu. Fakatauange ki heʻetau Tamai ʻoku ʻi langi. Ke mo feʻao. Pea tuku ke mau hoko, ke ne tataki mautolu ʻi he fononga ʻoku ʻamanaki mau fai. Valahi, ʻalu ʻo mālōlō. Tuku au ke u fua, ke u hoko atu ho fatongia ʻi he fāmili. Tuku au ke u hoko e tamai ki he toenga e fāmili ko eni. Naʻa moʻoni e kiʻi hiva ʻoku ke fakamanatu ki ai. Tuku au ke mau hiki homau leʻo, ʻo fakalāngilangiʻi ʻa koe. Huafa. ʻE, Harold, mo e fāmili, ʻoku ou fiefia he faingamālie ko eni ke u fai e kiʻi manatu melie. Pea ka kimuʻa ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole atu Manu. ʻOku ke fakakaukau ko e totongi kovi atu e ʻofa ʻa Māvae. Naʻe fai ki heʻemau fanga faʻē mo kimautolu. Ka ko e ʻanepō, mahalo ʻe 10 ʻoku ou tuʻu ange ʻa e ʻaho ni ki ai, ʻo tokoua, ʻo tala mai kiate au. Naʻa ke ʻilo e mālōlō ʻa Māvae. Naʻa ku tala ʻikai. Ko hai naʻa ne tala atu kia koe, tala mai, ko e tamai ena motu lalo mei Nuʻusila ʻo tala mai kia, pe ʻoku ta ʻilo e mate ʻa Māvae. Ko ʻeku tali naʻe pehē au, ʻoiauē Fauini. ʻOku fiemaʻu ke ta ʻalu. Ka ʻoku ou fai ʻafē? Kae tuʻu ange Fauini ʻo tala mai kiate au, sai, ʻoku ou fai noa ʻo ʻave pē ki ʻApisinisi he ʻaho ni. Ko ʻeku hingoa ko Saini Havealeta au. Ko ʻeku faʻē ko Nanise Fatahi Moeaki Hafoka. Pea ko ʻeku tamai ko Siaosi Havealeta. Ko e anga ʻemau tuʻu, ko Nanise, ko ʻene tamai ko Sione Hafoka. Pea ko Sione Hafoka, ko hono tuofefine ʻa Mele ʻAhokawa, ko e faʻē ia ʻa Viliami Lua, tamai ko ē ʻa Sione Hafoka. Naʻa mau tupu hake pē ʻi motu, naʻa mau faʻa fanongo pē talanoa ʻeku faʻē. Ko e kau Kafusi ko ē ʻi Tokomololo, ʻoku ʻikai ko ha kakai ia ʻo Tokomololo. Ko e motuʻa ia ʻe taha ʻi Haʻafevani heʻetau fanga kui naʻe ʻalu ia ki Tokomololo. Pea fai ʻena manatu melie, tau nofo pē, hangē pē ʻoku langalangaʻia pē mo huhuʻi pē hoku mafu. ʻA e ngaahi talanoa mo e ngaahi akonaki naʻe faʻa fai ʻe heʻeku faʻē fekauʻaki mo e kakai ko eni. ʻE kāinga, kāinga ʻofa mo e fāmili. Ko e meʻa ko e mā, mo e angalelei, mo e matamā, ko e anga fakanatula pē ia ʻo e fāmili ko eni. Pea naʻe ʻi ai pē homau lea ʻa mautolu naʻe fai ʻi motu. Ko e kakai ia ko eni naʻe ʻikai ngū ia ha meʻa ʻe taha ʻi falelotu pe ko e kolo. Naʻa mau nofonofo pē ʻo tali koe pē ʻi he meʻa kotoa pē. ʻOku ou fakatapu atu ki he taʻahine fahu, ʻoku ou kiʻi ʻeke ange pē kia Fina, ko hai ko e taʻahine fahu? Tala mai ʻe ia, ko e taʻahine ʻa Lesieli, pea u talaange. Hangē kiate au ʻoku lahi ʻa Sēneti, manatu ko e ngaahi talanoa ko eni ʻoku ou kei siʻi pē au ka ʻoku ou ʻilo pē hokohoko e fāmili mo e fānau. Pea ʻoku ou ʻilo kuo hao hake vaka e taʻahine, pea ʻoku ou manatu melie ki he faʻē taʻahine ko eni, naʻe talamai ʻe he faʻē, naʻa ku haʻu ki falemahaki ʻo nofo fuoloa ai, ko hono faitoʻo ho vaʻe, ko e fanga fakatapu. Pea ne u haʻu ʻo nofo ʻia Lesieli. Ko e fāmili ʻofa eni heʻeku faʻē, taʻe ʻi ai hano tatau. ʻOku ou toe haʻu ʻo mau tupu hake ʻi Haʻafeva, naʻe faʻa talanoa mai pē ʻeku faʻē kiate au. Ko e naʻa mau moʻui kotoa pē he fāngota ʻa Māvae, ko e ʻikai ha leʻo ia ʻa Manu. Ko Manu ʻe hala hano leʻo, mau kai faʻiteliha pē meʻa lelei kotoa pē he fāngota ʻa Māvae, kai ʻe he faʻē, mo e fanga tokoua lalahi, fanga tokoua ha toenga ʻemau kai, kai ʻe Manu mo ʻene fānau. Pea ʻoku ou tuʻu he pongipongi ni mau haʻu mei motu, ʻoku ou manatuʻi pē au ko e tupu hake ʻi motu ko Lai ko Sēneti pē, pea mo Fīnau, pea mo Taukave, mo Mele. Toenga ia ko eni siʻi mahalo tangutu fakalaulau e fanga kiʻi tamaiki, ʻikai ke toe ʻilo au ki he fanga kiʻi tamaiki. Pea ʻoku ou siʻi haʻu pē ʻoku ou toe ongoʻi hoku loto ʻoku ou māfana ke manatu melie ʻa e taha ʻene kiʻi fānau naʻa ne pehē, naʻe fakahingoa ia ki he ʻapi, ki he ʻapi ko ʻonautolu. Mahalo ʻoku ou fakakaukau, naʻe ui ko Matahiva, ko ia taʻahine. ʻOiauē, ko siʻi ʻapi ko Fakahingano, ko siʻomau ʻapi fakafāmili ia. Taʻahine, ʻoua te ke mā siʻi ʻai hotau ʻapi. Ko siʻotau ʻapi fakafāmili ia ko Fakahingano, he naʻe, ko e matātahi naʻe hingano ʻatā pē ʻa e matātahi ko hotau ngaahi matātahi. Kāinga, ʻoku ou tuʻu hake pē he pongipongi ko eni ʻoku ou manatu ki faʻitoka. Pea ʻoku ou hanga ʻo manatu ki faʻitoka, ʻoku ou hanga ʻe he tangata ko eni ʻo fakamanatua mai ʻa e ngaahi talanoa lelei naʻe fai mo hono ʻaonga naʻa ne fai kia kimautolu. Mo ʻemau faʻē ke mau lava mautolu ʻo totongi ʻemau moʻua manu, naʻa ke fakakaukau ʻoku ke ngalo ʻiate kimautolu, ka ʻoku ou tui au mahalo te ke ongo lelei ʻa e kamane foʻi lea ia ko eni. ʻOku ke manatu pē ʻa Manu ia ki heʻene faʻa kai ʻana ia ʻe kai iiki ka mau kai mautolu meʻa lelei. Ka ʻoku ou fakamālō ai kiate kimoutolu, Manu, kuo pau pē ke toe liliu mai hoku vaka ʻoku ia ke toe haʻu kiate koe. Kāinga, ʻoku ou fakamālō kiate kimoutolu, ʻikai ke ngalo e tamai ko eni, ko e tamai angalelei tuku kehe pē kapau toki ō mai fānau ʻo fai ha fakaʻaliʻali atu ha meʻa kehe. Ka ko ʻemau tupu ko ē ʻi motu naʻe ngaohi pē ʻe Māvae hono ʻapi ko hono māmani pē ia. Fuʻu fale lahi ʻo Māvae naʻe tupu ai, fāngota, ngoue, pea nofo pē ʻene fānau ʻo nau tuhiki ko honau māmani pē ia. Ka ko ʻemau kiʻi talanoa mo Feauini mau manatu melie pē ki ai. Ko ʻenau haʻu ko ē ki loto kolo ko ē ke fai haʻanau fakatau, ʻa ia ko e fale koloa pē te nau haʻu ai ki loto kolo. Ko ʻene haʻu ko ē ʻa Sēneti. Lue sino kae sio pē ʻa Sēneti ia, ʻoku ke ʻilo pē ʻoku kei fai e sio. ʻUhinga foki, ʻoku ke anga ʻenau moʻui ni he haʻu ki he loto kolo mo e meʻa. ʻOsi ngaohi pē ʻe Māvae ia honau ʻapi, honau māmani. Meʻa kotoa pē ne nau maʻu ai, tuku kehe fale koloa te nau toki lue ki loto kolo, pea ka haʻu ʻa Sēneti ʻo fai haʻanau fakatau. Lue sino ʻi muʻa ko e mata tuku ange pē ʻe feituʻu mo tuku mai. Lue, ʻo ʻalu, sio ko e hala naʻa ke tō. Pea ke lea ange Sēneti ʻo nau tali fakalongolongo pē. Ko e fānau ko eni, mo homau fāmili, mo homau natula, ko homau anga fakalangi pē ʻo mautolu, ʻa e meʻa ko e angalelei. ʻIkai ko ha mālualoi, ʻikai ko ha kākā, ʻikai ko ha anga fevaleloi, ka ko homau anga fakalangi pē ʻo mautolu. Mahalo ʻoku ou kiʻi tuʻu atu ia ko eni ʻo māmālohi atu ʻeku lea, ʻoku ou kiʻi lahi hoko ake ki he tafaʻaki ʻeku faʻē mei Pangai, ko e kau Pangai ia, ko e kau ʻia ia. Ka ko e fāmili ʻeku tama, e Kau Veikoso, kau Lua, kau Hafoka, meʻa ko e fāmili ʻoku ʻikai ke nau nguna, tau ʻofa pē ʻo hangē pē mo e kau Kaufusi ko ē ʻi Tokomololoni. ʻOua te mou ō mai fakaʻata ʻo e motu, mou ō mai fakaʻata lelei. Ko e ʻofa atu kiate kimoutolu, Manu, ka naʻe tuʻunga pē ʻa e lelei ʻa Māvae mei he fefine lelei naʻe muimui mei hono tuʻa. ʻOku ou ʻilo, kapau naʻe ʻikai ke lelei ʻa Manu, he ʻikai ke mau ō mai mautolu ia ke kai e meʻa lelei, kae siʻi kai heʻene fānau ʻaʻana ia ʻa e toenga e fāngota ʻa Māvae. ʻOku ou ʻofa atu, ʻoku ʻikai ke u loto au ia ke u tangutu pē ʻi mui, taʻe te u haʻu ʻo fai ha manatu melie, pea ʻoku ʻikai ke u loto au ke hanga he tau ngaahi nofo vāmamaʻo ko eni ʻo motuhi e toto naʻe ohi pea fakamāfana ʻi he ʻafu fakaʻinga no. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu mo fakamolemoleʻi au kapau ʻe ʻi ai haʻaku tōnounou ʻe hā atu meiate kimautolu ʻi he ngaahi fua fatongia ʻoku mau fakahoko. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu he ʻikai ke hanga ha taha ia ʻo motuhi siʻi toto ko eni naʻe ngāueʻi ia heʻemau fanga kui. Pea ʻoku ou ʻofa atu kiate koe taʻahine Fahu. ʻOfa atu kiate koe. Tō atu hoʻo ʻela, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate koe. Pea ʻoku ʻikai ke u ʻilo ʻe au pe ʻoku ʻi heni ʻetau kave. Pea ʻoku ou fakafofonga pē ʻema lea mo ʻetau kave, ʻoku ou ʻofa atu ki he siʻi fānau ʻa Māvae, ko Mele pē ʻoku ma feʻilongaki. Ke faʻa ʻalu ʻo ʻai ʻeku meʻa he ʻōfisi, ʻoku ou talaange ki ai, pau ke ke fai koe ʻeku ngāue, ʻeku meʻa, ko e ʻuhinga hoʻo ʻi heni, ke tau kau hono fakavave e ngāue tatau pē siasi mo e puleʻanga. ʻOku ou ʻofa atu ki siʻoku fāmili kotoa pē ʻi Tokomololoni, ki he kau Kaufusi kotoa pē, manatuʻi tohi ko homou loto, ko e kakai Tokomololo moutolu, ko e kau Haʻa Feva kimoutolu. Pea ʻoku ʻeiki pē ʻeku kui, he ko e fefine ia, ka mou tangata moutolu. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ka pehē pē ki he manatu melie ʻoku ou fakahoko, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tuku ke u hao atu e tala fakatapu kotoa pē ʻoku mau hake. Hao atu ʻi he fale ko eni ke lava ke u hao mai ki he manatu melie ke Kamata pē fāmili he manatu melie, ʻo pehē naʻa totonu ke tau ʻalu pē mo tau fakamali ki muʻa fakafāmili pē ʻo manatu melie. Ka nau mei tuʻu mai pē ʻanenai ʻene tuʻu mai ke fakahoko ʻa e manatu melie fakataha. Ka pehē ko e tā ko ia ʻoku faingamālie. Māvae. Kia Salu. Fakapapau. Lahi. Pea te oku. Mautolu. Mo hangē pē ha kaveka. Te ala hapa kai. Ka pē ha kita mo. Ke pehē pē sifu ʻofa. Tau pē ha tala. Tasi. Tā ke tano ke pehē sifu ʻofa. ʻIlo, tangata koe, tangata ngāue koe, mei fuafuakia, mātuʻa, pea ko e fāmili. Ke maʻu ʻilo. ia, ʻosi ia pē leu, aʻu ki he fakahoko e fāmili, fānau. Taimi pē ʻoku lele pē ki ʻapi. Māvae ʻi hako pē. Taimi lahi, ʻikai ke lau ke kai, mo meʻa kai. Mo ʻapi. ʻOku ʻilo. ʻOku ʻikai ke ʻi ai, ʻikai ke fiemaʻu ke ʻi ai ha taha fiekaia ʻo ʻapi. Ka ʻalu atu pē ki ʻapi, ʻoku ʻikai ke mai kuo ʻosi kai. Tala atu ia. Te ke feinga pē taimi. Te ke feinga maʻu pē ke feinga ha meʻakai. Tala atu kuo taha kotoa pē ki ʻapi. Maʻu meʻatokoni ai. Ko e ʻaho, ko e ʻalu atu pē talanoa pē ʻa Maʻuai, fāmili ʻo Maʻuai. Talanoa pē ʻa Maʻuai. Ngāue, ako ʻi he fāmili. ʻIa, ko Maʻu, toketā. Ko e ʻaho ko e ʻalu atu pē talanoa pē ʻa Maʻuai. Fāmili. ʻIkai ke ngalo ʻiate au e ngaahi talanoa ʻoku ke fakahoko, ʻoku ou fakamoʻoni. ʻOku sio mai. Ngaahi tuʻunga ʻoku lava ke fakahoko. Ngaahi pōpoaki, fāmili. Mau ʻilo. Naʻa mau hoko pē ko e kau leka, Maʻuai. ʻIo, kei moʻui. Te mau feinga ke fai pē ʻa e lotu ki ai. Mai Seta. Naʻe hū atu ʻi loki ke talaange Seta. Haʻu pē ki ʻapi ni, ʻoku lahi pē ʻapi. Maʻuai. ʻOku ʻi ai e mālie mo e tō. ʻOku fai mo e toki ʻa, ʻoku ʻi ai e laki e matu. Mau fakaʻamu kiate koe. Ke fakamoʻoni pē ʻoku laka fakaʻoku ʻa Fālesi Kalaisi. Ko e fēfē fakamālie ko e fakahoko atu pē laumālie tatau mo e naʻe ʻi ai ʻiate au. Pea kimuʻa ia, ko e fē, mau ʻiloaki atu pē au. Ko Sister Havea au, ko e mokopuna au ʻa Senieti, ko e tuofefine ʻa Mahavai. ʻI he moʻoni pē, naʻe tā mai mo e palesiteni misiona, talamai kia au ke u kau he kau fakataha ʻaneafi. Pea manavasiʻi naʻa ku vale pē kuo u hiki. ʻUhinga he naʻe hoko pē ʻa Mahavai, hangē pē ko haku kui moʻoni. He taimi ko ē naʻa mau nofo ako ai ʻi he ʻapi ʻo Mahavai mo Manu. Naʻe ʻikai ke loto ia ke mau ʻalu ʻo fai ha ngāue. Naʻa mau vale pē mautolu ia. He mau nofo ai, naʻa ne loto pē ke mau mohe pē, ʻā hake pē ʻo kai. Pea ʻikai ke toe ngalo ʻi homau moʻui. ngaahi tā sīpinga ke fakahoko mai kiate kimautolu. Taha kiʻi manatu melie ki he tangata ko eni, naʻe ʻi ai ha ʻaho naʻe lele ange ai ki ʻEua. Ko ʻene ʻalu ange ʻo ʻeva ki he kui, naʻe puke. Pea naʻe fai ʻena kai, pea mo e inu vai. Pea naʻe hanga ʻe heʻeku mami ʻo ʻai ʻa e keke ʻo ʻa e ika ʻo ʻai ʻo fakapaku kae ʻai ke mahoaʻa. Pea ʻosi ko ē ʻena kai, pea mau sio kotoa pē mo Hingano mo ʻeku mami ki ai. ʻOku hanga ʻe he vaivai fefine, heʻene tuofefine, ʻo pakipaki ʻa e keke, ʻa e ika, ʻo tala ʻo ʻai ki he loto ipu vai, pea ne ʻoange ki ai ko ena ko ho vai māfana ena mo e keke ke ke kai. Naʻe ʻosi ʻilo pē Māvae ia ko e ika eni ʻoku ne hanga pakipaki ki loto ki he loto ipu vai ko eni, ka naʻa ne malimali pē mo ne toʻo pē ʻo kai. Taimi tatau pē naʻe lue hake ha kiʻi moa ʻe ua ʻi tuʻa, ʻo ʻuʻua mai kia naua, pea talaange ʻe he vaivai fefine, ʻA, ko e fakaʻilonga kovi eni. Pea talaange ʻe he vaivai ʻe Māvae ki ai, ʻIkai, ko e fakaʻilonga lelei. Pea naʻa na tutuʻu hake ke na hangē na felauʻaki. Pea talaange ʻe he vaivai fefine, Te toe siʻi pē ʻo tuʻu ka unga tā ko heni. Pea mau kata mai pē mei loki kai. Ka ʻi he hanga ʻe mau sio ki heʻena feohi, ko e kui, ko e naʻe fuʻu close ʻaupito mo Māvae. Pea taimi ni ʻoku loto ngalongalo ka naʻe, heʻene haʻu ko ē ʻanepō. ʻEke mai, ko e hā e meʻa ʻoku tangi ai e kakai, ko e hā e meʻa ʻoku tangi ai e kakai. Pea ne talaange ʻe heʻeku mami ki ai, ko Māvae ʻoku mate. Pea naʻe siʻi fakatētē ʻene loʻimata ke tangi. Pea talaange ʻe heʻeku mami ki ai, kapau te ke tangi ʻe fakafoki pē koe he vaka vave ʻe taha ki ʻEua. Pea ko e fakaʻaho pē ʻofa lahi atu ʻa ʻeku kui kiate koe Māvae, mālō ʻaupito e meʻa kotoa pē, mo e tali kakai lelei, mālō ʻaupito taʻahine Manu, siʻi ʻofa ai kia mautolu, pea ko e kiʻi manatu pē melie pē ʻoku fai loto māmona fausi mai siʻene. Ko e ke hu pamasi. Ka po osi no. A pa ke ke no. Ka ta mo ka tenga mani. Ke kau atu mai ʻa e kiʻi vahevahe mo e kiʻi manatu melie ki he tamai ʻofa. Ke fai e kiʻi vahevahe mo e manatu melie ki he tamai ko eni. ʻOku ke fakahā atu pē au. Ko au, ko e taʻahine lahi au ʻa loto moʻua, ko e tuofefine ʻo e tamai ko eni. ʻOku ou manatu melie ki he tamai ko eni. Ko e tamai eni naʻe ʻofa hono tuofefine. ʻIkai ke ngalo ʻiate au, taimi naʻe tokoto ai ʻemau faʻē. Ko e puke siʻisiʻi, pe puke lahi ʻemau faʻē. Tamai ko eni. Naʻe feinga ange pē ke ne kakau ange ki ʻEua, ke ne aʻu ange ki he faʻē. ʻOku ou fakamālō ki he tamai ko eni. Tamai ʻofa eni hono fanga tuofefine. ʻIkai ke mau lava, Māvae, ʻe ko ha tataua hoʻo ʻofa. Taha ʻeku manatu melie ki he tamai ko eni, taimi naʻa mau ʻi Haʻafeva ai. Naʻa mau feʻaluʻaki pē ʻi Pangai pea mo Haʻafeva. He naʻe mau hoa homau faʻē, ʻemau faʻē ki Pangai. eni naʻe ʻi ai ʻaho ʻe taha naʻa ma folau mai ai mo e tuongaʻane ki Haʻafeva, ko e Maʻeva. Pea naʻe tō ʻemau tangataʻeiki mo e tamai ko eni ha meleni. ʻOku ou manatu lelei pē ki he tamai ko eni, naʻe fekau e tokotaha ko eni ki he tuongaʻane ʻoku lahi, ʻa ia ʻoku fakahinoa pē tokotaha ko eni kia Māvae. ʻOku mou fie kai meleni? Naʻe talaange ʻe he tokotaha ko eni ʻio. Pea fekau e tamai ko eni ki he tokotaha ko eni ke ʻalu ʻo paki mai hama foʻi meleni. Pea ʻalu e tokotaha ko eni ʻo paki e meleni. Pea ʻikai ke ʻalu ʻo paki e meleni ʻo ʻai ha feʻunga ki he makai. Ka ʻalu e tokotaha ko eni ʻo paki fokotuʻutuʻu e meleni. ʻO ʻikai ke ne ʻai ke foʻi meleni ke lava feʻunga e makai. Kae paki pē he tokotaha ko eni e meleni ʻo fokotuʻutuʻu. Pea fuoloa ia ʻemau nofo pea haʻu fakakū e tokotaha ko eni. Tamai e tamai ko eni. Mou talitali pē heni, mahalo ʻoku manatu pē ʻa Manu ki he ʻaho ko ia. Mou talitali pē heni kau ʻalu ʻo vakai, ko e hā ʻoku fuoloa mai ai e tuongaʻane ko eni. Naʻe ʻalu atu e tokotaha ko eni ki he meleni ko eni. ʻO fokotuʻutuʻu mai e meleni ko eni. ʻO fakafuofua ki he meleni ko eni kuo fonu ha tangai kilo 50 he meleni ko eni. Pea toe ʻova ia. Haʻu e tokotaha ko eni ʻo tala mai, masiʻi ʻa e meʻa. Mahalo naʻe pehē ʻe he tokotaha ni ia, ʻikai ke fiu hono kai e meleni ko eni. Ka ko ia ai naʻe fekau he tamai ko eni, haʻu ʻo tangutu hē ʻo kai e meleni ko eni he ʻaho ni. Ka ʻikai ke ʻosi e meleni ko eni, ʻoku ke sio ki ai. Haʻu e tokotaha ko eni ʻo tangutu ʻo kai e meleni. Kāinga, ʻikai ke ʻosi e meleni ko eni. Ne fakakaukau pe tautea e tokotaha ko eni e tuongaʻane ko eni. ʻOku ou fakamālō ki he tamai ʻofa. Naʻe ʻikai ke ne mahuʻingaʻia ha koloa. ʻIkai ke ne mahuʻingaʻia ha meʻa. Naʻa ne mahuʻingaʻia pē hono fānau, fanga tuofāfine. Mahuʻingaʻia he fanga mokopuna. ʻOku ou fakamālō lahi ki he tā sīpinga ē. Fakamālō koeʻuhi ko e tamai ko eni. Naʻa ne mataʻikoloa ʻaki hono fanga tuofāfine. Māvae, fakahā atu kiate koe he pongipongi ni, ʻoku mau ʻofa lahi kiate koe. Ko lau ā, fakatauange ke ke toka ʻi he fiemālie. Tala atu homau ʻofa ki siʻemau fanga kui, fanga faʻē, fanga tokoua. ʻOku ʻi heʻenau tafaʻaki ʻe taha, maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kinautolu. ʻOku maʻu ha ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kāinga. Mo e kāinga ʻofa kotoa pē, maumau e fale. Fakamālō mo e ngaahi ʻofa kotoa pē. ʻOku tau ʻi heni, ʻoku tau taha pē. Ngaahi ʻofa kotoa pē ne fai ʻe Māvae, fakatauange ʻoku fakataha sīpinga kiate kitautolu. Taimi ne tangutu ai ʻi lalo, ʻe tuʻu hake ʻa e fahu, ko e lahi taha ia he fānau. ʻO fakasiosio holo pe ko fē ʻa Pele, ka taimi naʻe tuʻu ai Senifa ki ʻolunga, ka pehē, sai ke ʻuluaki lea e ongo lalahi ʻiate au, ko e ʻuhinga ko e siʻisiʻi au ia. ʻOku ou fakamālō, koeʻuhi ko e ngaahi lea mālie mo e ngaahi lea ʻofa ʻoku tau fai he pongipongi ni. ʻOfa pē ke hoko e tā sīpinga ʻa Māvae ko ha meʻa te tau nonofo ai. ʻOfa atu kiate kimoutolu fakatautaha, ʻi he lea pē ʻoku ou fai, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he ʻaho fakakoloa, ko e ʻaho fakafiefia. Hangē ko e lea ʻa Takala, tamai ʻa Vasi ʻo Atama ʻi Tuatonga, ke ne ʻalu ka ne toe foki mai. Ko e ʻosi ia. ʻE ʻikai toe ʻi ai ha feʻiloaki. Tau tau fakataha. ke ako ke ke ʻetau tamai. Ka tapu atu fā. Ka ʻo mana wamo. Fale matāpule. Pea pehē ki he kāinga ʻofa kotoa pē. ʻI he ongo tafaʻaki. Māvae. Ka maʻa e ui kau. Ka kiʻi manatu pē lie pē ko maʻa. Ke māfana makehe ʻo ko maʻa. ʻI he lea e fānau. ʻUhi ko e tamai ko ē. ʻE hoko pē tamai. He taimi naʻe kei motu ai. Tamai, tamai ko ē ke toka. Ko e meʻa ʻoku na fetokangaʻaki ai. ʻO fekau ai faʻē ko ē. Ke ko hono hoa. Langi loto kolo ke maʻu e māvae. Ke na talanoa. Kapau ke maʻu ʻe he tamai, Foni Lati, ha meʻa ki he tamaioʻeiki ko ē. Ne fekau kimautolu ke mau ʻalu ki Muʻifonua. Ke ala ka māvae ke maʻu. Ke na talanoa ʻoku ʻi ai e meʻa e fāmili. Ke ʻi ai ha meʻa e fonua ke na vahevahe. Ko e ʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻi he fonua, siasi kae ʻumaʻā e fāmili. Kāinga lotu. Ko e tatau ia, tamaioʻeiki ko ē. Ko e ʻi ai haʻane meʻa maʻu. Ka ʻoku ne maʻu e huafa ʻo e ʻEiki ʻi he ʻaho ko ē. Ke fai ai e fakahekeheka. Mo fai ai. Fakamāvae tuku. Maʻa hono siasi, fāmili, kae ʻumaʻā e maheni. Fakatauange pē māvae. Ke ke toka ʻi he nonga. Mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Pea ke tala ai fakamaʻu kiate kinautolu ʻoku muʻa ʻiate koe. ʻA e ʻofa hangē ko ia ko e tā sīpinga atu kiate kimautolu ʻi he hala fononga naʻa ke fou mai ai. Mau ʻoatu ʻaki ʻemau pōpoaki ʻofa, ʻa e nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua ʻoku tatau ia mo e hala fononga naʻa ke fou mai ai, ʻa e nonga he taimi naʻa ke toka ai ʻi he mahaki. Mo e taʻemanonga ho loto mo fakakaukau ko ia ko e mahaki kāfakafa. Naʻe ului sino ai e faingataʻa ʻi hoʻo moʻui. Mau ʻofa lahi atu kiate koe ʻi he meʻa kotoa pē kuo ke hoko. Ko e tā sīpinga kiate kimautolu, fānau kae ʻumaʻā e fanga mokopuna. ʻOfa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō. Tulou atu. Kelekele ʻEiki. Tā foki ki he faingamālie ke fai ki malu ni. Tā foki mei he ʻEiki, māvae pē na. Tā foki pau. Tā foki hawe. Naʻa mamahi ni ʻo tā ko eni. Tā ni mamahi. Tuku e mamahi ni. ʻo fakahoko ko e matapā ni. ʻIkai ke ʻi ai ha felāveʻi ia. Makatuʻunga e ʻaho ni. Ko ʻene ʻofa, mo ʻeku ʻofa, ko e taha ia ʻa e mahaki. Ko ia naʻa ku fili ai, taʻe ʻi ai ha loto moʻua. Hoko ko e konga fāngai ʻi he funga fonua. Makatuʻunga he mafio ʻo e tangata ni. ʻIkai ke lau ka ko e lau lau. Fatongia ʻofa. Tau ō tupu ai malumalu. Ko e pōpoaki talamonū ia naʻa māvaelua. ʻI hoku loto e ʻofa ni ʻoku tau mai ai pē. ʻIkai ke pau ke ua. Ka tuku ia ua kia. Mamaʻo e fānau ʻe toko fitu. Ua ke ki ʻaho ta ka ki fānau. Fānau ʻa mai. Fokotuʻu e mona ai. Pau ngā mea mai. Ka loto ai ma te ʻalu. Taimi naʻa ma tuʻu ai ʻi Tonga ni. Naʻa ku feinga ke u fola ai. Takai malaʻe ʻa fā. Kae haʻu ko ā. Kae ke mai haʻu ke tau ke tau. Naʻa mata pā. Mata pā. Pau tala ale ki ai. ʻAlu pē ko au ki ai. Tuku pē ʻa māvae ni tuku ia ai tuku ia ko te folau. Ke ngalo. Tau mai mo ua tau ua. Ua tau ua. Eka ni au fana mai tau mai kai. Naʻa ku ʻalu ʻo molo. Faka. Eka tau māvae tau mai pito mai pito mai maki. Tali ua, ke māvae ke kia. Ka falala ki he ʻEiki, ha potu pē. He potu fai lotu pē ko Saione, ʻapi, ʻavata. Taimi naʻa falala ki he ʻEiki. Taimi naʻa manatu melie ki he tamai mai. Ke ne taki tau ko kita. Hangē ka hoi. Tau heni ka felia. Fakafetaʻi. Fakamālō. Ui tā kita. ʻOfa atu ki fānau pae. Nofo pē fua maka. Kia pē ko faingataʻa ia. Telefoni ena ua kata. Taha. Ke pē tuku e tonya. Ke ui tō mo e fānau pae. ʻOfa ko fakamāvae mo ia. Māvae mo ia. Folau ā. Māvae mo ia tama. Te pili aona u. Mak. Ka mau na au mai ke foki ke au. Na foki ko. Te mālie māvae. Usi mau. Ka koe ahon. Ko nā man tu, nā tu e. Ka pa māvae ahon. Ka tawa ke ni moto ka nā. Ka nofo no mo fiemālie. Ka ʻEiki. Kole pē ke u hokohoko atu ʻi he tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono fai atu mei he tuʻunga malanga ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai ha kiʻi manatu melie. Naʻe ʻosi heni kiʻi uike ʻo fakahoko atu hona kāinga pea mo māvae. Tuku atu pē ʻaʻaku ke u ʻoange fakamālō loto houngaʻia ki he tamai ko eni, pea ko hoku kaungāʻapi. Neongo ʻoku ou maʻu hoa mai ki he kaukau fusi, hangē ko e lave ko ē ʻa e kau taʻahine. Ka ko e hā e meʻa mahuʻinga ʻoku lava ke u ako mei he tamai ko eni, hangē ko ʻena manatu melie. Fakataha mo e kole fakamolemole. Ko e ngaahi tōʻonga moʻui fotu ʻiate au, kae pehē ki he fānau mo e hoa. Hoko maʻu pē e tamai ko eni ko ha mataʻikoloa ʻi heʻema feohi fakaʻaho. ʻI he ngaahi uike siʻi pea ne hola atu, naʻa ku toki vakai ki he tamai ko ia ʻi he ngaahi ʻaho siʻi pē. Ne u fakaʻohovaleʻia heʻeku vakai kiate ia ko ha fuʻu ʻāngelo ʻana. Taimi ko ia ne tuʻu mai ʻi hono tomuʻa ʻo fakahoko ʻene kiʻi ngāue, ʻo hopo atu mo au ʻi hoku tomuʻa, pea ma toki ʻoatu ai pē pōtalanoa. ʻE Pāpā ē, ʻoku ou salute kiate koe mo ʻeku ʻofa lahi. ʻOku fakamoʻoni taʻetoeveiveiua ʻe kāinga kae pehē ki he fāmili. Ko e palani ʻa e Tamai Hēvani, ko e hala eni mo e founga te tau toe foki hake ai ʻo fakataha mo ia ʻi hono ʻafioʻanga. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Kāinga, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he ngaahi vahevahe fakaʻofoʻofa kuo mou vahevahe atu mei he tuʻunga malanga ni, fekauʻaki pea mo e tamai ko eni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe loto ke tuʻu ʻo vahevahe ʻene manatu melie ki he tamai ko eni. Ka ʻoku ou loto au ke u kiʻi hū atu ai pē ai. Pea ka hili ko ia ko ʻetau fakamālō tuku ʻe fai atu ʻe he ʻulumotuʻa. Kāinga, ko e meʻa fakafiefia ʻetau fanongo ki he hisitōlia pea mo e manatu melie ʻa e fānau kae ʻumaʻā e kāinga ki he tamai ʻofa ko eni. Teʻeki ke fai ha vahevahe, ʻoku ou tomuʻa fakafeʻiloaki pē au. Ko hoku hingoa ko Saimone Vea. Ko e lahi taha au ʻi he tamaiki tangata, ʻi he fānau ko ia ʻa Senieti naʻe fakamatala ki ai ʻa e taʻahine ʻa Nanise. Ka ʻoku ou loto pē ke u kiʻi fakatonutonu atu e fakamatala ko ē naʻe fai ʻe he taʻahine ʻa Nanise. Ko Senieti ia ko e fika ua ia. Ko e lahi taha pē ʻa Lesieli. ʻA ia ʻoku ʻaʻana ko eni ʻa Fusi ʻo Fahu. Ko e meʻa pē ʻoku ngali pehē ai naʻe lahi ʻemau faʻē. He ko e finemotuʻa naʻa ne tā ko ē fānau. Tā e tamaiki tangata. Naʻe ʻikai ke lava ala ka Lesieli naʻe talahuʻi pē ki ai. Ala ko e meʻa ē naʻe pehē naʻe lahi ai ʻemau faʻē. Ko ʻeku manatu melie ki he faʻē tangata ko eni. Ne mau lele mai mautolu mei Haʻapai, ʻo toki ʻalu au ki ʻEua kalasi taha ki ai. Ko e 70 tupu ia. 70 ia. Naʻa ku toki ʻalu au kalasi taha. Ko ʻeku tamai ʻaku ia mei, ko e Haʻapai pē mo ia. Mei Haʻatoʻu ʻene tangataʻeiki ʻeku tamai, mei Haʻavea ko ē, ʻa ia ʻoku ui ko e Vea ko Pate ko eni ko ē. Mahalo mou laveʻi, ko ʻeku tangataʻeiki ʻaku mei ai. Toe faʻē pē ki Tungua, ki Tainamu ʻo Paea. Ka ko e taimi naʻa mau ʻa e kiʻi faingamālie ʻemau kei iiki, mau lele atu ki motu ki Haʻafeva. Feohi mo e tamai ko eni. Ka ʻoku ou fakamoʻoni atu ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei kotoa pē naʻa ne fai kiate kimautolu. Naʻa mau ʻilo ko ʻemau faʻē tangata ia. Ka ʻi he lahi ʻene ʻofa, naʻa mau ongoʻi ʻe mautolu te mau fakaʻapaʻapa ki ai. Ka mou ʻilo ha meʻa, ne mau manatua fuoloa ai ʻa e tokotaha ko eni. Ko ʻene lea maʻu eni ki hono fanga ʻilamutu hangē ko mautolu. Ko e lahi pē hoʻomou ongongata, kuo u sipi ʻa moutolu he lepelu. ʻAho ʻe niʻihi, feala, toe siʻi pau hele ʻaki he leʻo mata. Ko e lea eni naʻe fai he tokotaha ko eni kiate kimautolu. Fānau ia hono fanga tuofāfine. Ka mou ʻilo ha meʻa, naʻe teʻeki ai sipi ʻa kimautolu ia ha hele. Hono leʻo naʻe hohaʻa pē mei he pongipongi ki he efiafi. Ka naʻe ʻikai ke ne tauteaʻi kimautolu. Ko e taimi pē ʻoku mau ʻeva mai ai mei motu, ko e taimi naʻa ne hiki mai ai mo hono fāmili ki heni, naʻa mau ʻilo naʻe maʻu pē hono kiʻi konga ʻi ʻAmanaki Kaufusi. Naʻa mau ʻeva mai ki ai, ko e tangata naʻe fofonga malimali ʻi hono talitali kimautolu. Naʻe ʻalu hake ʻemau fānau, naʻa nau haʻu pē ʻo nofo ai ʻi he ako. Fakamālōngataʻa ʻaupito ʻa e ʻulungaanga ʻo e tamai ko eni. Koeʻuhi ko e ngaahi ngāue lelei ʻoku tau fanongoa ʻi hono vahevahe fekauʻaki pea mo e tokotaha ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe, Mavaelua. ʻOku ou tui ʻoku ke mavahe atu hangē ko e lea Tonga ʻoku pehē, mapaki e fā kae kei ʻalaha. ʻOku mau feinga ke muimui pea mo ako mei he ngaahi tā sīpinga lelei ke fai. Moʻoni e akonaki ʻa Paula naʻa ne pehē, ʻoua naʻa mou fiu ʻi he fai lelei, he te mou utu ʻi he faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou vaivai. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kāinga, fakatauange pē ʻoku maʻu ha nonga mo ha fiemālie lolotonga e vahaʻa taimi faingataʻa ko eni, ka kau tefito ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau paea. Mahalo ko e ngataʻanga ia e kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou loto pē ke tuku ange ia ki he ʻulumotuʻa, ke fai ʻetau lea tuku, fakamālō kiate kitautolu. Pili ko ia, ʻi he taimi lelei pē, niʻihi ʻoku mou feʻiloaki pea mo e tokotaha ko eni, ʻi he vahaʻa taimi ko eni. ʻOku ou pehē pē mahalo ko ha toe 20 ki he 12, ʻoku muʻa te tau toe fakahohaʻasi e tokotaha ko eni ka tau teuteu, talitali e pīsope, pea mo e kāingalotu, manatu ki hono malangaʻi e tokotaha ko eni. Mālō ʻaupito. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi ʻene tauhi mai kitautolu, tau aʻu mai ki he houa ko eni. Tau fiefia kotoa pē, ngaahi tāloto kotoa pē, tau fanongoa, kae ʻumaʻā e ngaahi manatu melie. ʻOku tau ongoʻi pē ʻoku Ke fai ai ʻa e talanoa manatu melie ki he tamaioʻeiki ko eni. Ka ʻoku ou kei fakaʻapaʻapa pē. Manu, kae ʻumaʻā e fānau. Mālō. Fahu. Kae ʻumaʻā e ngaahi ʻū fekauʻaki kotoa pē ʻoku tau fanongo ai he pongipongi ko eni. Māvaelua, tuku pē ke u talatalanoa pē he ngaahi meʻa ʻoku ou laveʻi, he ko e toe pē ʻa e fānau. Ka fai pē ha fakamāʻopoʻopo, ko e fakamālō ki he ngaahi ngāue kotoa pē, mo e tauhi kotoa pē naʻa ke feia ʻi he hala fononga naʻa ke fai ai ʻa hono fakaʻolunga kimautolu ki he kaliloa, pea akonakiʻi kimautolu ʻi Leke mei he ʻapi ko Fanga. Fakafetaʻi. Ko e talanoa manatu melie ʻe fai, ko e fika ua ia. Ko e ʻuluaki talanoa te u fai, te u talanoa ʻosi pea u fakamālō. Ka kimuʻa ia te u ʻoatu pē ha kiʻi puipuituʻa pē, fekauʻaki pea mo e tamaioʻeiki ko eni, nounou pē. Ngata pē heʻeku ʻilo. Ko hoku hingoa ko Vakangauamo. Te u talanoa leva pea mei he kamataʻanga ke aʻu mai kia Māvae. Ko e ongo mātuʻa ko Manase Ngauamo Nonu, Malia pea mo Mele ʻAhokava Ngauamo Nonu. Fanongo lelei ke ʻalu e fāmili. Tangataʻeiki ko Manase Ngauamo Nonu, Malia pea mo Mele ʻAhokava Ngauamo Nonu. Fanauʻi leva ʻena fānau. ʻI ai leva e fānau ko eni, fai pē maʻu ʻaʻaku. Manatu naʻa ta toe pē fānau. Ko ʻene fanauʻi ai ʻa e fānau ko eni, faʻahinga ʻoku ou ʻiloʻi. Viliami Lua, Ika Ngauamo, Sione Fisiliu Ngauamo, Talanoa Ngauamo. Foʻi fā ē ʻoku ou ʻiloʻi. ʻOku ʻi ai pea mo e tamai fefine. ʻOku ʻikai ke u ʻiloʻi ʻe au. Ko e anga ia ʻemau tuʻu, ko e foha leva au ʻo Talanoa Ngauamo. Ko e foha leva ē ʻo Viliami Lua. Ko e matuʻu ia. Tamai taha, faʻē taha. Toenga ko e fānau ʻa e fanga tamai, ʻosi kātoa he mālōlō, pea ʻosi kotoa ki tuʻapuleʻanga. Ko e fānau ʻoku ʻi ai ko eni ko ē ʻa Talanoa Ngauamo ko au pē. Mālōlō kotoa. Fānau ʻoku ʻi ai ʻa Sione Fisiliu, ʻosi kotoa ki tuʻapuleʻanga. Foʻi tokotaha pē ʻoku ʻi heni. Ka ʻoku hūfanga fakatapu, pule natula ki he vaʻe, siʻi tuʻusi ʻikai ke lava haʻu, nofo houma. Ka ʻoku faʻa mai pē ʻene ʻofa. Tokotaha ē ko Falatesi Fisiliu. Toenga ko e fānau ko e Viliami Lua, ʻa ia ʻoku ʻi ai ko eni ko ē ʻa Māvae. Tokolahi nautolu, pea ʻoku nau kei lelei. Ko e fānau ko eni ʻoku ʻi ai Simote, ʻosi mo ia. Ke te ata ai. Pea mou fakaʻuta ange ki he fāmili. Ki he tokolahi ʻa e fāmili ko eni, ko e fānau mo ko e toko hiva. ʻI ai mo e fefine. Ko e fānau fāmili, fāmili tokolahi. Ka ʻoku mou meaʻi, ʻoku puli tokolahi e fāmili, ko e kehekehe ʻa e fakaiku. ʻOku ʻi ai e fakaiku he fāmili toko hiva he fānau ko eni, ʻoku faiku Ngauamo, faiku Fisiliu, faiku Ika, faiku Lua, faiku Lauki, ʻoku sio ange ʻa moutolu ki ai. Fēfē ʻetau fānau? ʻA e fānau tokoto pē he ʻū fanga fakatapu, he manava pē taha. ʻIkai ke ʻi ai ha fekauʻaki. ʻOku ʻiloa e taimi ʻoku te lele atu ai ki he faʻahinga meʻa pehē, pe ko e ʻalu ʻū fanga fakatapu, ʻalu ke ngāue. Taʻu 23 kau fai fatongia ʻo pehē, he ngāue ʻa e siasi. ʻOku ou ʻalu ki ha kolo, ʻo ʻalu e Ngauamo, pehē mai e kakai ia ʻa ʻenau ʻilo. ʻA e nonu. He ko e hingoa e tangataʻeiki ko Manase Ngauamo Nonu. Pea hangehangē ai pē ia, kuo vāvāmamaʻo e fāmili, tupu pē mei he fakaiku. Kae fakafetaʻi. He ʻoku ou nofo pē ʻo siʻi fai fatongia ʻia Māvae. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke u sio ki ha taha. Mei he fānau e fanga tamai. Mai mo ʻofa lahi atu. Ka mai fānau. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito. Māvae. ʻE pape ʻo fale tōlia. ʻOku lelei e meʻa hono kotoa pē. Ko e fakaʻamu pē ia pea mo e fiefia. Mo e talanoa tuʻamelie ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e ʻuhinga pē ia ʻe taha naʻa ku laveʻi ai. He ʻoku ʻikai ke hama e tamaioʻeiki ko eni ʻi ha meʻa e fāmili. ʻOsi mālōlō e tangataʻeiki. Mālōlō kātoa pea mo e toenga fānau. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia. Ko e tokotaha pē. Naʻe lava ange pē ʻa Māvae ki he tangataʻeiki ʻo aʻu ki he faʻē ʻo aʻu ki he tokoua ʻalu kātoa. Naʻe ʻalu kātoa ange ʻa Māvae. Pea ʻoku ou ʻiloʻi ange ʻa Māvae. Pea ʻoku ou ʻeke ki he tangataʻeiki. Ko e hā e faiku Lua ia ʻa Māvae? Ka ke faiku Nonu. Pehē mai leva e tangataʻeiki. He ko e hā ʻoku ke faiku Nonu ai ka ke faiku Ngauamo ai, pea u kata leva. Hangē ʻoku sai pē ia. Faiku Ngauamo, faiku Nonu. Hangē ko e fakamalanga ʻoku fai ko ē ʻe he fānau. Ko e Lua Lotu. Fakafetaʻi. Ke toe talanoa ko ē ki he Ngauamo, ko hono ʻuhinga toe lōloa ia. Ka ko e manatu melie pē eni ʻiate au. ʻI he tamaioʻeiki ko eni, ko e fua fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ko e tamaioʻeiki faitōnunga eni. Ko e talanoa ko ē ki he tafaʻaki ko ē ʻo e fāmili, ko e fāmili mā. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai. Ko e ngaahi tamai ē. ʻA Talanoa, ʻa Sione Fisiliu, ʻa Ika, ʻa Viliami. Ko e moʻoni he moʻoni. Ko e kau tangata, ko e kau tangata ʻoku nau mā ʻaupito, ʻaupito. Ka ko ʻenau mā ko ia, hangē ko e talanoa pē ʻo e ʻaho ni. Ko e fakafōtunga pē ia ʻo e ʻofa moʻoni. Pehē ʻa e lea ko e lea pē eni kiate kimoutolu, kāinga ʻofa mai, lava mai, tuʻunga ʻi he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ʻikai ke puli ha meʻa ia, ka mou fofonga mai. He fāmili ko eni, ko e fāmili tokolahi ʻaupito e fāmili ko eni. ʻOku ʻi ai ʻa e tatau e fāmili ko eni, ko e fāmili tokolahi. Ka puli pē hangē ko e fakahoha, puli e tokolahi, ko e kehekehe ʻa homau fakaiku. Kapau te ke meʻa pē ha faʻahinga feituʻu pē ʻi Tonga ni, te ke fanongo ai he Haʻa Nonu tokolahi, Haʻa Ngauamo tokolahi, ko mautolu Hihifo. Ko e Ngauamo tokolahi taha ʻi Hihifo. Kae ʻumaʻā e ngaahi haʻa kotoa pē, Haʻa Lua tokolahi ʻaupito. Pea mahino leva, ma huʻu kātoa mai pē meia Manase Ngauamo Nonu, Mele ʻAhokava Ngauamo Nonu, tuʻa ʻofa atu. Ko e fanongonongo tōmui atu pē eni, ko e tau meʻa fakaʻeiki, naʻe aʻu mai e fakahā mai e kiʻi ʻunaki tōmui pē kimui. ʻOku lolotonga fai hano malangaʻi ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻi Lakepa. Ko e kole mai ʻe Pīsope, ke nau feinga fakavavevave pē ke nau tulituli mai ʻi he vahaʻa ʻo e 12:30 ki he hoko ʻa e 1. ʻE toki lava mai ai ʻe Pīsope, nau fakaʻamu pē nautolu ke nau aʻu mai, ke nau kau fakataha ki hono malangaʻi ʻo Māvae. Pea ko e fakahā fakamuimui mai ia, kātaki fakamolemole. Tau kiʻi pinepine atu pē, vave pē taimi. Tau kiʻi pinepine atu pē ʻi he 12:30, pe ko e hoko ʻa e 1, ko e toki faingamālie ia ʻe lava mai ai ʻe Pīsope mei he meʻa fakaʻeiki mei Lakepa. Tuʻa ʻofa atu. Fakamolemole ʻoku kei ʻi heni ʻetau fai hiva, ʻene tataki kitautolu ʻi he himi ʻe 84. Naʻe ʻafio pē ʻa Sīsū, ʻi he ʻetau kole ʻa Sintila, ʻoku kei ʻi heni, fakamolemole ʻo fakahoko ʻetau lotu. Mālō. ʻE Tamai, hono ʻikai ʻea ho ʻanga ʻe fakaohi ki luʻa e ngutu ʻoku lea he tala langilangi mo e mafimafi ʻa e ʻAfiona. Neongo pe ko e hā, puli ʻa au ʻoku fuʻu ʻea. Te u ʻahiʻahi ke talia ke fai ho finangalo. ʻOtua Mafimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Mau nuku mai he mōmeniti ko eni. Fakakoloa ia ki heʻemau ngaahi moʻui. ʻEmau lava mai ki Saione ʻo fakafāmili fakaʻosi pea mo e tamai ʻofeina ko eni. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki ho ʻAfio ʻe ʻOtua. Ko e taulama hao ʻoku ke fai ki heʻemau ngaahi moʻui vaivai ni. ʻO mau tūʻuta moʻui, tūʻuta lelei ai ʻa e houa fakakoloa. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ki ho ʻAfio ʻe ʻOtua. Ko e tali lotu ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻemau ngaahi moʻui. Neongo ʻoku ʻikai ke ai ha vaka ʻe tolu, ko e fakafeangai ʻe ʻi he ngaahi tāpuaki kehekehe kotoa pē ʻo e moʻui ko eni, mo hono ngaahi lelei kuo mau aʻusia. ʻOtua, ʻi he mōmeniti ko eni, fakaʻosinga eni ʻa e polokalama fakafāmili ʻa e fāmili, pea mo e tamai ʻofa ko eni. Mau kei hanga atu pē ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua, fakaafeʻi ho Laumālie ke ne kei tataki kimautolu ʻi he toenga ʻo e ngaahi polokalama ʻoku hanga mai mei muʻa na. Mau kole pē ki ho ʻAfio ʻe ʻOtua, ke fakapulupulu ʻaki kimautolu ho kelesi pea mo hoʻo ʻofa. Tuku ke nofo ho Laumālie ʻi homau lotolotonga. ʻEiki, ʻoku mau hanga atu ki he ʻAfiona ke fai tāpuekina mai mei langi na siʻo tamai ʻo e ʻEiki ni, mo e fakahekeheka ʻo ʻene fononga. Mau hapai atu hono laumālie ki he ʻAfiona ʻe ʻOtua, ke fai mai hono fakamalumalu, fai mai hono tataki, fai tāpuekina ange e fāmili hono kotoa, siʻi kāinga ʻofa, kāinga lotu, ngaahi maheni ʻoku mau lotu fakataha ʻi he houa ko eni. Ngaahi hekeheka ʻo ʻene folau. ʻEiki, ʻaloʻofa mai ʻa e ʻAfiona ke fai tāpuekina mo ke fakamonūʻia siʻomau ngaahi hala fononga hono kotoa. Mau hanga pē ki he ʻAfiona ʻEiki, ʻe toenga e ngaahi polokalama ʻo e ʻaho ko eni, mau kei fakaafeʻi pē ʻa e ʻAfiona ke ke kei kau pē ʻi heʻemau ngaahi meʻa kotoa. He ʻoku mau ʻilo, ko ʻemau kau pea mo e ʻAfiona, ʻoku lelei ʻa e meʻa hono kotoa. ʻEiki, mau hanga ki he ʻAfiona, kotoa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻEiki kuo ke maʻusia ʻa e lotu vaivai ko eni. Mau kole pē ki he ʻAfiona ke ke fakakakato he ko koe pē ʻa e kakato, ko koe pē ʻa e aʻuaʻu. Mau kole kātoa e ngaahi mālohi ni mo e ngaahi tāpuaki ni ʻi he huafa pē ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kita. Ko Thank you. fakaʻofoʻofa kotoa pē ʻoku tau ʻi heni he houa ni, ke tau kau fakataha ʻi hono fakaheka fakaʻosi e folau ʻa Mavaeua. ʻOku ʻosi e taimi ke tau kamata ai. ʻE fakahā ʻe kaveinga fakataha ko e palesiteni siteiki ʻa Mavaeua, Palesiteni Fifita Taufa, kae ʻumaʻā mo e tokoni ʻuluaki, Palesiteni Matoni Loka Fifita. Tokoni ki he pīsope, Pīsope ʻIongi, kae ʻumaʻā Pīsope ʻIloa. Fiefia ʻoku tau ʻi heni fakataha mo e tokoni palesiteni siteiki pea mei he siteiki ʻe ua, Saimone Vea. Tau fakaafeʻi faiva ke tataki kitautolu ki he himi ʻuluaki, maʻu e himi 43, ʻE Sihova Haofaki. Ka hili ia, tau fakaafeʻi kotoa e taki faifekau ʻa e uooti, Sāteki Palu, ke fakamolemole ʻo fakaava ʻetau polokalama ʻaki ha lotu. Ka hili e lotu ʻe fakahoko, tau fakaafeʻi kotoa e ʻofefine ʻa e pekia, faʻahinga hono ua, ke ne vahevahe atu ʻa e hisitōlia mo e piokālafi ʻa e pekia, pea te tau toki hoko atu pē mei ai. ʻE Tamai Hēvani, ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ʻi he ngaahi fofonga iku ki ho ʻafioʻanga maʻu mo māʻoniʻoni. ʻOku mau fakatahataha mai ki heni, ko e fakahekeheka e folau ʻa e taha hoʻo ngaahi foha, ka ko e tamai, e tokoua, ko e kui kiate kimautolu. ʻE Tamai, ʻoku mau houngaʻia, ko e faingamālie naʻe lava ke mau feohi mo e tokotaha ko eni. Mau houngaʻia, ko e palani ʻo e fakamoʻui, ke lava ke fakalotolahiʻi kimautolu ʻi he kuonga faingataʻa ko eni. ʻE Tamai, mau houngaʻia ko e faingamālie mau ʻi heni ai. ʻOku mau kole fakamātoato hoʻo tokoni kiate kimautolu ki he fakaʻosinga ʻo e polokalama ko eni. Pea mo tāpuekina ange ʻa e uitou, kae ʻumaʻā e fānau, kāinga, ngaahi kupu felāveʻi kotoa pē, ke ke fakamolemole muʻa, ʻoange kiate kinautolu ha fakafiemālie, foaki kiate kinautolu ha tui ʻoku toe lahi ange, ke mau mahinoʻi ko e moʻui ni, mo e teuteu pē ke mau toe foki hake ʻo feʻiloaki fakataha mo e ʻAfiona. ʻE Tamai, mau kole fakamātoato e Laumālie ke tokonia ʻa e polokalama fakaʻosi ko eni, ke fakahoko ia ʻo fakatatau mo ho finangalo. ʻOku muʻa ha tāpuaki makehe maʻa e kau taki, mo e ngaahi fai fakahinohino kotoa pē ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. ʻOku mau kole fakamolemole ko ʻemau vaivai he tui, ka kuo ongo e māvae ʻoku mau fakahoko ki he tokotaha ko eni. Ke fakamolemole kiate kimautolu, ngaahi tōnounou kotoa pē, ko ʻemau lotu ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e piokalafi ʻo Māvae Mātalua ʻo Haʻafeva Haʻapai. ʻI he ʻaho 22 ʻo Maʻasi ʻo e 1941, naʻe pā mai ai ʻa e kalanga kuo fanauʻi ha tama tangata kia ʻAne mo Viliami Lua ʻo Haʻafeva Haʻapai. Fakahingoa ia ko Māvae Moeata Lua. Ko e fika fā ia ʻi he fānau ʻe toko 13. Ne pekia foki ʻa e toko tolu ʻoku nau kei iiki pē, pea ne moʻui ai ʻa e toko 10. Ko e toko nima fefine, ko e toko nima tangata. Ko e ʻuluaki ko Lesieli Langakali Palu. Ko e ua ko ʻElenoa Teuteu Foʻouvea. Ko e tolu ko Kisione Vavelua. Ko e fā ko Māvae Moeata Lua. Ko e nima ko Siosifa Motuʻapuaka Lua. Ko e ono ko Lotomoʻua Kifaʻitoka Tuʻifua. Ko e fitu ko Mele Taulelei Sete. Ko e valu ko Fane Tautahi Mailau. Ko e hiva ko Fale Pilikilua, pea ko e 10 ko Sione Molisi Ngauamo Lua. Naʻe tupu hake ʻa Māvae ʻi Haʻafeva Haʻapai, pea ne ako pē he GPS Haʻafeva, pea ne ngata ai pē ʻene feinga ako ai, tuʻunga ʻi he mahamahaki ʻene tangataʻeiki. Ne fakakaukau ai ʻi hono taʻu 11 ke kalusefai ʻene moʻui ki he ongo mātuʻa, fanga tokoua, mo e fanga tuofāfine. Ke ne nofo he ako ke tokoni ki hono fāmili. Ne tukupā ai ʻene moʻui, ke ne toʻo e fatongia ʻo e tangataʻeiki. Ne hoko ʻa Māvae ko e huituʻa ia ʻo e fāmili ʻo ʻAne mo Viliami Lua. Naʻe kamata ai ʻene tō fatongia ʻi ngātai pea mo tōkanga ko Alaisia Alaikolonga, hono tokangaekina e fiemaʻu e kiʻi fāmili masiva ni. Ko e tangata ʻaonga eni ʻi he fonua, kāinga kotoa, ko e fāmili ʻofa. Ko e tukufakaholo lelei ʻoku tuku mai he tamai ʻofa ni, ko e feilaulauʻi ʻene moʻui ke tāpuekina ai ʻa e moʻui kehe. ʻOku ne ʻiloa ia he ʻikai siokita, ngāue mālohi, ʻofa fāmili, tauhi vā ʻo e kāinga, pea mo e mamahiʻi meʻa ʻi he tapa kotoa pē ʻo ʻene moʻui. ʻOku mau pehē ai he ʻaho ni, ko Māvae Moeata Lua, ko e helo ia ʻo ʻemau moʻui. ʻI he ʻaho 18 ʻo Fēpueli 1977, 520 ʻia Māvae mo Atalua, kia ʻAkosita Manuʻekala Televave Lua, ʻo Pangaimotu Vavaʻu. Pea ne ʻi ai ʻena fānau ʻe toko fā. Ko e ʻuluaki ko Suitila Luanga, ko e ua ko Mele Fīnau Lua, ko e tolu ko Mele Lua Kulikefu, ko e fā ko Soape Taukave Vave Lua, ko e nima ko ʻElenoa Seneti Lua, ko e ono ko ʻEseta Polelo Māvae Lua Kioa, ko e fitu ko Steven Kilipati Lua, ko e valu ko Fangahingano Lua. Ne fai tāpuekina ai ʻa Māvae mo Atalua ʻaki ha fanga mokopuna ʻe toko 16, pea mālōlō ʻe toko tolu, pea kei moʻui ʻa e toko 13, ko e toko fitu fefine, pea mo e toko hiva tangata. ʻI he ʻaho 11 ʻo Sepitema 1999, ne sila ai ʻa Māvae mo Atalua mo ʻAkosita Manuʻefanga Televave Lua he Temipale Tonga mo ʻena fānau ʻofeina ʻe toko valu ki taimi pea mo ʻitāniti. ʻI he ʻaho 10 ʻo ʻAokosi 2020, taimi 12:06 AM, ne tatau mai ai e tokoua, tuongaʻane, faʻētangata, kui ʻofa ka ko e tamai ʻofeina ko Māvae Lua, mo e talatuku ke mou feʻofoʻofani he ʻiloa ai ʻa kimoutolu e fānau ʻetau Tamai Hēvani. Kuo tau e tau lelei, pea lava e fakapuepue. Pea neongo e mapaki ʻe fā, ka ʻe kei ʻalaha pē he ngaahi talatukufakaholo lelei mo fakalangi kuo tuku ke tau fakahoko ʻaki e fononga pilikimi ʻo e moʻui ko eni. Fakamuimui mai ʻaki e siʻi faʻu taʻanga hono foha ko Pakilau ʻi ʻAtealoa, ki siʻene tamai ʻofeina kuo mamaʻo atu, Siosifa Motuʻapuaka Lua. Siʻi longonoa e kolongatata, tulutā silosilo e funga matahiva. Hala kānume mo pulotu ke folaua, fanga ko masiva fatu pē ʻi nofoʻa. Māvae, ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie, kae taʻehāmai. ʻOfa atu pau ʻi ho fofonga fakangalungataʻa mo ʻofa. Mālō. Mālō ke konga ʻuluaki ʻetau polokalama, ʻi he hoko atu ʻetau polokalama, ʻo ka hili pē eni ʻe fakahoko atu ʻe Tokoni Palesiteni Siteiki pea mei ʻEua, Simone Vea ʻi Fakamoʻoni. Ka hili eni ʻe hoko atu ai pē ai. Pea ka hili eni ʻe fakahoko, ʻe hoko mai ʻa Stephen Ioki, ko e tokoni ʻuluaki ia ki he pīsope, ʻōfisa kolo foki ia ʻa Tokoni. Ka hili leva ʻe fakahoko ʻe Stephen Ioki, ʻe fakahoko mai ai e tokoni ʻuluaki Palesiteni Siteiki, ko Tuʻiloka Fifita Halea. Pea ka hili ia ko ʻetau hiva tuku ʻe maʻu ʻe Hikini Mavalu, ka fakatātā ʻo hala feinga. Ko ʻetau lotu tuku ʻe maʻu ia ʻe fakahoko atu ʻe Faleula Takutofa ʻIloa, tokoni ua ki he pīsope. Ko e toenga e taimi ʻe fakahoko atu ai ʻe Palesiteni Siteiki pea mo mafai e fakatahaʻanga ʻa e lea kitautolu. Simone Vea. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakaʻapaʻapa kuo fakahoko atu. Kae fakahā atu he tala fakaʻapaʻapa. ʻA e lau muʻa e faingamālie ko eni fakatapu atu. ʻIkai ke u lave ʻiloa te u maʻu ha faingamālie. Pehē pē ʻoku ou fakamālō ki he Palesiteni Siteiki, Palesiteni Taufa, koeʻuhi ko e faingamālie kuo ne ʻomai ke u lave ai ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole ke u fakaʻaongaʻi lelei e kiʻi taimi ko eni, koeʻuhi ko e ʻapiʻapi e taimi. ʻE kāinga, ʻoku ou tui naʻa tau ʻi heni ʻanenai, tau lave ki he manatu melie ʻa e niʻihi kotoa pē ʻoku nau ʻiloʻi ʻa e faʻētangata ko eni. ʻOku ou tui ʻoku tau ako mei heʻene moʻui. ʻA e ngaahi ʻulungaanga lelei, naʻe hā pē mei he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Kae kehe, ko e taimi ʻoku ou faʻa lea ai ha ngaahi meʻa fakaʻeiki pehē ni, tokanga lahi ange ʻeku lea kiate kitautolu ko ē ʻoku tau kei nofo he māmani ko ē. Pea mo e anga ʻetau feinga ke fakahaohaoaʻi kitautolu, ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku tau foki hake ai ki heʻetau Tamai Fakahēvani, ʻoku tau lava mateuteu ke tau foki hake. Fēfē nai e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui? Naʻe pehē ʻe he palōfita ko ʻAmuleki, ko au ʻAmuleki, ko e tangata au ʻoku ongoongolelei ʻi he kakai kotoa pē ʻoku nau ʻiloʻi au. Fēfē nai koe pea mo au ʻi he ʻaho ni? Ko e hā e tuʻunga ʻoku ta ʻi ai, pea mo e ongoongolelei ʻoku ʻi ai hota hingoa? Totonu pē ke tau fakakaukau, ke tau fai ha kiʻi savea ʻi heʻetau moʻui. Ke fakatātā pē ki he ngaahi faʻē. Fanongo atu, ko e hā e lau ʻa ʻetau tokaʻanga fekauʻaki mo au. Fanongo atu, ko e hā e lau ʻa ʻetau ngāue fekauʻaki pea mo au. Kāinga, ʻoku mavahe atu ʻa Mavaelua pea ʻoku hangē ko e lea Tonga pehē, mapaki e fā kae kei ʻalaha. ʻA e ngaahi lēkooti pea mo e ngaahi ongoongo ʻoku tau fanongo mei he fānau, ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei he tamai ko eni. Kae fēfē kitautolu ʻoku tau kei moʻui ko eni? Fakatauange pē ʻoku tau ako ʻa e ngaahi ʻulungaanga lelei mo ha teuteu lelei ki ha ʻaho ʻe ui ai kitautolu ke tau foki hake ʻoku tau mateuteu. Hangē ko e lave naʻa ku fai, fakahua naʻa ku fai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, kae ʻoleva ke tau fehuʻi ki ha taha. Ke fanongo atu ko hai au ʻi heʻenau lau. Naʻe fai ʻe he Fakamoʻui ha fehuʻi pehē ko haʻane savea. Naʻa ne ʻeke, ʻoku ke fanongo atu, naʻa ne ʻeke ange ki heʻene kau ākonga, ʻoku ke fanongo atu ko hai au ʻi heʻenau lau? Naʻe pehē ʻe he kau ākonga, mau fanongo atu, nau pehē ko Sione Papitaiso koe, ko e taha koe kau palōfita. Pea toki tafoki hake e ʻEiki ʻo ne fai e fehuʻi ko eni. Ka ʻoku pehē ʻe kimoutolu ko hai au? Pea tali ai ʻe Pita, ko e Kalaisi koe, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Kāinga, fakatauange pē ʻe pehē ha tali mai ha taha ki hotau ʻulungaanga mo ʻetau tōʻonga moʻui ʻi he feituʻu ʻoku tau ʻi ai. Fakaʻosi ʻaki e kiʻi fakahohaʻa ʻa e naʻinaʻi ʻa Paula naʻa ne pehē, kāinga, ʻoua naʻa mou fiu ʻi he fai lelei, he te mou utu ʻi he faʻahitaʻu totonu, ʻo kapau ʻe ʻikai te mou vaivai. Pea kapau ʻoku ke fie fai ha lelei, fai ia kae tautautefito ki he kāinga ʻo e tui. Pe ko kitautolu ko e kāingalotu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, ʻofa lahi atu ki he uitou pea mo siʻi fānau paea, ʻofa lahi atu ki he fahu, ʻulumotuʻa, pea mo kimoutolu ko e kāinga ʻofa, mou meʻa mai he ʻaho ni, ke fakahekeheka fakaʻosi ʻa e faʻētangata ko eni. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, hounga ʻaupito kiate kimoutolu ʻa hoʻomou tokoni pea mo hoʻomou ʻofa. Fakamoʻoni ia ʻoku ou fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Kole ke u hoko atu pē ʻi he laumālie tatau ʻi he lea naʻe fakahoko ʻe Palesiteni. Tuʻunga ʻi he siʻisiʻi e kiʻi taimi ʻoku loto pē ke fai ha kiʻi vahevahe nounou ko ē fekauʻaki mo e tamai ko eni ʻi he tuʻunga ʻene ngāue, ʻene fua fatongia ʻi he uooti Tonga Molomona. Taimi naʻa ku hiki mai ki Tonga Molomona ʻi he ngaahi taʻu kuo hili, pea naʻa ku ʻilo e natula e tamai ko eni. Ko e tangata anga fakalongolongo ia. Ka tangutu maʻa māvae, ʻikai pē lea maʻa māvae ka kita. Ka ʻoua leva pē ʻoku te lea maʻa māvae. Taimi naʻe maʻu ai e ngaahi fatongia ʻi he siasi, pea naʻe taimi lahi naʻe fai e fanga kiʻi vahevahe fakakulupu. Pea naʻe ui e fāmili ʻo Māvae pea kulupu fakataha pea mo ia. ʻE mahino kiate au ʻa Māvae, ʻi he ngaahi polokalama ʻi ʻapisiasi, ʻoku ʻikai pē lea ʻa Māvae ai. Meʻa pē ʻoku te ʻilo ʻa Māvae ko e malimali pē. Mo e toki taimi ʻe tuʻu ʻa Māvae ʻo hū ki tuʻa ʻi he matapā. Taimi naʻe fai e fanga kiʻi vahevahe fakakulupu ko eni, pea naʻe maʻu faingamālie ki he kau mēmipa ʻo e ngaahi kulupu ke vahevahe. Ko e toki fuofua taimi ia naʻa ku fanongo ʻeku telinga ʻoku lea ʻa Māvae ʻi ha faʻahinga polokalama. Naʻa ku hili ʻena mai ʻa e taha. Vakai ki he tuʻunga naʻe ʻi ai e tamai ko eni. Pea u lava atu ki hono ʻapi ʻo fakafou ʻene lekomeni ki he temipale. Naʻe mahino kiate au e tuʻunga naʻe ʻi ai e tamai ko eni. Ko ha tamai loto lahi moʻoni. Neongo ʻene faingataʻa ke ne tuʻu mai. Neongo ʻene faingataʻa ke ne lea. Kae mahino ki ai e tukupā pea mo e feilaulau naʻe fakahoko ʻe he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻE mahino ki ai ke fakafoʻou ʻene lekomeni. Taimi naʻe fakamoʻoni ʻa Māvae ʻene lekomeni, naʻe ʻikai ke fuʻu mahino ʻa e lea mo hono hingoa naʻe tohi. Taimi naʻe fakamoʻoni ai, ʻoku ou fakakaukau, fēfē ʻa e ʻAfio ʻi he Tamai Hēvani? Fēfē pea ʻikai fakamoʻui ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa Māvae? Kuo tohi ʻi he langi hono hingoa. He kuo ne fakamoʻoni ʻi he lekomeni. Hono fakafofongaʻi ia ʻoku ne taau, ʻoku ne feʻunga ke ne foki hake ki hono ʻafioʻanga. ʻOku ou ʻilo e tamai ko eni ko e tangata tui lahi, tangata ʻofa, tangata ʻoku ne nofo ʻaki ʻene fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pongipongi Sāpate naʻa ku lava atu ʻo vakai ki he tamai ko eni. Neongo ʻene faingataʻaʻia, taimi pē naʻa ne fanongo ai kia Pīsope, naʻa ne tafoki ʻo fakatalanoa pē. ʻAlu ʻo fakakaukau ki he talanoa ki he tokotaha Kapinata, ʻa e tui pea mo e fakamoʻoni mālohi naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni. Neongo ʻene feinga Tuʻi Konoa mo e kau tamaioʻeiki, mo e kau taulaʻeiki, ke fakaʻikaiʻi ʻa e tui naʻa ne maʻu. Naʻe aʻu pē ʻo mate ʻi heʻene fakamoʻoni pea mo e tui. Fēfē ʻa Siope mo e tui mo e fakamoʻoni naʻa ne maʻu? ʻAuha hono sino mo hono kakano, ka ko e fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, heʻikai mole ia. ʻOku pehē pē e fakakaukau ki he tamai ko eni. Neongo e faingataʻaʻia hono sino ʻi he ngaahi mahamahaki, pea neongo e taʻu motuʻa ʻoku ne ʻi ai, ko hono taʻu 79 eni. Ka naʻa ne kei fakamoʻoni pē ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e Huhuʻi ia, pea mo e Fakamoʻui kiate kitautolu. ʻE Manu, Masi fānau, ʻoua te tau tuʻutāmaki. ʻE moʻui e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo mai Tamai. Te ne faitāpuekina kimoutolu. Te ne maluʻi kimoutolu. Te ne fakafiemālieʻi kimoutolu ʻi he ʻikai te u masiva. ʻE ʻikai te u masiva koeʻuhi ko e fakamoʻoni mo e feilaulau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae ʻumaʻā e tamai ʻofa ko eni. ʻE lau ʻi he toʻutangata, pea ʻe toʻutangata, koeʻuhi ko e fakamoʻoni ʻoku ne maʻu. Tuku ke fakaʻosi ʻaki e vahevahe Saame 27, veesi hono 14, ʻoku pehē: ʻAmanaki lelei kia Sihova, pea ke loto-toʻa, pea te ne fakamālohiʻi ho loto. ʻOku ou pehē, ʻamanaki lelei kia Sihova. ʻE kāinga, kapau te tau ʻamanaki kia Sihova he meʻa kotoa pē ʻetau moʻui, tau ʻamanaki lelei ai mo fakatoumelie ki ha feituʻu lelei te tau ʻi ai, ʻi he ngaahi talaʻofa naʻe fakahoko ʻe he Fakamoʻui. ʻI ai ha ʻapi te u ʻalu ʻo teuteu, pea te u maʻu kimoutolu ki ai. Ko hotau monūʻiaʻanga ia, kae makatuʻunga ia ʻi he ngaahi fekau pea mo e fono ʻoku tau tauhi. Ko e fakamoʻoni kitautolu, ʻoku ʻikai ke ne mate, ka ʻoku ne mohe pē. ʻOfa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu kia koe Manu, ʻofa atu ki he fānau ʻofa maʻu. Moʻui ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko hono siasi ia. ʻOku ʻi ai hono temipale ʻi hotau fonua ni. ʻE fakataʻengata ʻe hotau ngaahi fāmili. ʻOku ʻi ai ha palōfita moʻui ke tau fanongo, ke tau muimui ki ai. Te ne tataki kitautolu he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko e fakamoʻoni ia ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ʻēmeni. Talu hono fakahā mai e lea ko eni, mo e kupu vaʻia pē. Ko e ngaahi, ko e ʻū polokalama naʻe vahe mai ʻoku fai ʻi malaʻe. Ko e fatongia ʻo e ʻōfisi kolo, ʻi he kolo. ʻOku mahuʻinga ʻetau kau ki he ngaahi polokalama ʻa e fonua. ʻE te u lave pē au ai, ko e malanga ʻe fai ʻe he kau tama ko ē, pea mo e palesiteni. ʻI he taimi ʻoku tau kau ai he ngaahi polokalama ʻa e fonua, pea ʻikai ha masiva ia. ʻOku taku maʻu pē ʻa e lea ia ko ia he ngaahi meʻa fakaʻeiki. ʻA e uitou pea mo e fānau masiva, fānau maea. ʻI he taimi naʻe kamata ai hoko ko e ʻōfisa kolo, ka ʻikai ke u loto au ke u lea ki ha fānau paea. Ki he kau uitou pea mo e paea. Fānau ʻoku tau pehē paea. ʻOku ou lea maʻu ki ai pē. Pea ʻoku fakamanatu mai ʻe he ʻofefine he pongipongi ni ʻa e fakanaua ʻa e tamai ko eni. Kapau te mou feʻofaʻaki, ko e fānau kitautolu ʻa e lotu. Kāinga Tuʻi Lokamana, ko e tānaki mai eni ki he fānau tatau pē. Pea kuo fakalahi ko e uitou he siasi pea mo e fonua. Ko e hā e meʻa te tau fai ke mahino ai kiate kitautolu, ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻA ia muʻa ke ʻilonga, ko e fānau kitautolu mei he Tuʻi Lokamana, ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha paea mo ha masiva he fonua ko eni. Tau ngāue, tau feʻofoʻofani, ko e meʻa ʻe ʻiloa ai kitautolu, pe ko e siasi, pe ko e fungavaka ʻoku ke ʻi ai, ka kau taha pē he fakakaukau, pea mo e folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. ʻOku ou kole pē ke fakamaʻalaʻala e tala fakaʻapaʻapa naʻe ngāueʻaki ʻe he tokotaha naʻe tataki e polokalama ko eni. Fakakaukau ki he fatongia ko eni. ʻOku pehē ʻoku ou fakahā atu ʻa e ʻofa lahi meiate kimoutolu, kiate kimoutolu ʻoku tau ʻaʻahi. Kiate kimoutolu ki ha makehe. Naʻe fokotuʻu ʻe Paula ʻi he kuonga fakamoʻui ki he siasi faka-Kalisitiane ʻi ʻEfesō. Naʻa ne kamata ke haʻu ki ai e kāinga mei he feituʻu kehekehe ko ʻEfesō, ko e kolo lahi ia he taimi ko ia. Ko e taulanga ia naʻe fai ki ai e ngaahi fetuʻutaki ʻi he kuonga ko ia. Ka naʻe haʻu e ngaahi kakai mei he ngaahi kolo kehekehe, mei he ngaahi fonua kehekehe, ʻo nau fakatahataha mai ki ai, pea kamata ke nau kau ki he siasi. kau Siu, kinautolu naʻe kau ki he siasi. Pehē, he ko eni ʻoku ʻikai ko e kau muli mo e kau ʻauhē ʻa kimoutolu. Ko e kau ngāue, ko e kāinga māʻoniʻoni, ʻa e fale ʻo e ʻOtua, ko e kaumeʻa ʻo e siasi. Mau talitali kimoutolu. Mou lava mai. ʻI he meʻa naʻe loto e tangataʻeiki ke hoko ko e tukufakaholo kiate kinautolu. Ko e tangata, ko e manako, ke fai ngāue ʻofa mo e tokoni ki he kakai kehe. Naʻa ne toe lave foki he taʻu, ʻe hanga ʻe he tamai ko eni ʻo silaʻi e fāmili ʻi temipale. Mahino kuo ʻosi naʻe lava ange pīsope, ʻe ʻomeni ke fakafoʻou ʻaki ʻe houngaʻia siasi. ʻE Palesiteni Russell M. Nelson, ko e fungani siueli ʻo e fakafoki mai ʻo e ongoongolelei ko e temipale māʻoniʻoni. Ko e ngaahi ouau, fuakava, toputapu, mātuʻaki mahuʻinga ia ʻi hono teuteuʻi ʻa e kakai ʻoku mateuteu, talitali ʻa e pekia, naʻe feinga maʻu pē ʻi he ʻaonga ʻo e lekomeni, neongo ʻa e tokoto, pea naʻe faingataʻaʻia. Taimi naʻe tutuki ai e taʻofi e tokotaha kehe, kalanga e tokotaha. ʻOku totonu kiate kitaua, he ko e totonu ia ʻo ʻeta ngāue. Hanga leva ki he ʻEiki, ʻE ʻEiki, ke ke manatuʻi au, ʻo ke ka hoko ki he puleʻanga. Taʻi palataisi mo koe. ʻIo. ʻE tau fehuʻi, ko fē palataisi ko ia? ʻI he Tohi ʻa Molomona, ʻo tolu ko e ngaahi kaungāmeʻa siasi, ko e Tohi ʻa Molomona, ko e tohi ʻoku ngāueʻaki he siasi. Naʻe liliu ʻe Siosefa Sāmita ʻi he taʻu 1830, ʻaho ʻe 60, peesi ʻe 500. ʻO matala ia ki he ngaahi hāʻeleʻanga ua mai, hāʻele mai e ʻEiki, hili ʻene toetuʻu, ki he kakai Nīfai he vahefonua ʻAmelika. ʻO fakamatala ʻe he taha kau palōfita ʻi he kuonga ko ia, ko ʻAlamā, naʻa ne pehē kiate au ʻe ha ʻāngelo, ʻoku fakafoki ʻa e laumālie ʻo e tangata kotoa pē, ʻo ka hili ange ʻa ʻenau mavahe mei he sino fakamatelie ni. ʻIo, ʻa e laumālie ʻo e tangata kotoa pē, ʻo tatau ai pē pe ʻoku ne angalelei pe angakovi, ki hono ʻapi, ki he ʻOtua pē ko ia, ʻa ia naʻa ne foaki ʻa e moʻui kiate ia. Pekia, pekia he ʻaho ni, foki e laumālie ki he ʻOtua naʻa ne foaki e laumālie. Hoko atu e veesi ʻo pehē, pea toki hoko ʻo pehē, ko e ngaahi laumālie ʻo e faʻahinga ʻoku māʻoniʻoni ʻe tali ʻa kinautolu ki he potu ʻo e fiefia ʻa ia ʻoku ui ko Palataisi. Palataisi ia naʻe talaange ʻe he Fakamoʻui, ʻe kaihaʻa kau te tau ʻi Palataisi ʻaho ni. ʻA ia te nau mālōlō ai mei heʻenau ngaahi faingataʻaʻia kotoa pē, pea mo e hohaʻa kotoa pē ʻo e māmani. Feituʻu ia ʻo e nonga. Feituʻu ia ʻo e fiemālie. ʻA e tamai ko eni ʻo akoʻi kitautolu ke tukufakaholo ʻetau moʻui, ʻetau tauhi ki heʻetau ngaahi fekau. Naʻa ne fakamahinoʻi hono loto ke maʻu maʻu pē ha lekomeni ʻo e ʻaonga. ʻIkai ke hohaʻa e pekia ko ena ko e uitou ʻe nofo heni. Tau fatongia tauhi, tautolu ko e kāingalotu mo e kaungāmeʻa ʻo e siasi, ke tau tokangaʻi e uitou, ko ʻetau fatongia tauhi ʻe fai. Ko e kuo ʻosi naʻe fakaafeʻi au ke u fai ha kiʻi lotu ke mau huufi e kiʻi ʻakau tohi ʻi Kahoua, ko e kiʻi kalasi kiniti ʻi Takāteni. Kole pē he tangataʻeiki ai ke hoko atu muʻa ki he fōmani, ʻe tali ʻe he minisitā, ʻe hoko e fōmani Kahoua ʻi he taʻu kahaʻu, kamata Sānuali. Pea ʻosi ko e polokalama pea haʻu e taha kau faiako ʻo talamai, Palesiteni, fai hoʻo kiʻi Pea kiʻi kato polopolo. Teuteu he PTA ko e kau faiako. Kau ko ē. ke ʻi ai ki he feituʻu. Ke maʻu e mālōlō mo e fiefia. Ka tokanga ki he uitou. Taha hotau ngaahi fatongia tauhi. ʻOku vahe mai kiate kitautolu. Ka tokanga ki he uitou. Ko e kiʻi fānau faʻē. Fakaʻofoʻofa lahi kiate kimoutolu. ʻOku ke tāpuekina ʻe he ʻEiki hoʻomou moʻui ke tau hangē ko e tamai ko eni. Feinga maʻu pē ke tau tauhi e ngaahi fekau. Maʻu ke tau lekomeni. Fakahā ʻetau moʻui taau. Ke pare. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Tapu mo e kelekele ʻeiki ʻo Haʻameʻa Lahi. Fakatapu atu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he meʻa fakaʻeiki. Fakatapu atu ki he fāmili. Kae ʻumaʻā e kāinga ʻofa, maheni. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakatahataha mai he pongipongi ni, koeʻuhi ko e fakaʻekeʻeka ʻo e meʻa fakaʻeiki ʻo e tamai ko eni. ʻOku ou nofo pē ʻo fakakaukau, ko e hā ha lea te u vahevahe mo kitautolu ʻi he houa ko eni. Pea lahi mo e ngaahi fakakaukau pea mei he folofola. Kae makatuʻunga mei he fanongo ki he hisitōlia pea mo e piokālafi ʻo e pekia. Pea ʻoku feʻunga mālie pea feʻunga ia pea mo e anga ʻeku fakakaukau mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻamanaki ke u lea atu ʻaki. ʻI he pongipongi ni, ko ha ʻaho makehe eni. Ko e ʻaho, ko e tāpuaki lahi kiate au ke u maʻu, ke u kau ʻi hono fakafeʻao mo e tamai faivelenga, faitōnunga, pea mo moʻui ʻaki ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ne ma kiʻi tōmui mai pea mo Palesiteni Fifita. Ne ma ʻi ha meʻa fakaʻeiki pē taha ʻi hotau siteiki. Ne lava atu ʻa hono fakaʻekeʻeka ʻene folau, pea ma tuli mai ki he ouau mahuʻinga ko eni. Kiate au ʻoku monūʻia ʻa e folau ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻe toko ua. ʻA ia ko ha tamai kei siʻisiʻi, ko ha tangataʻeiki ko e matuʻotuʻa ange, hangē ko ia ʻoku tau ʻi heni. Naʻa ku nofo fakakaukau ki he ʻaho ni, pea mo e ouau ʻe ua ʻe fakahoko. Mo e ʻamanaki ke na foki atu ki tafaʻaki ʻe taha. Ne fakamoʻoni ʻanenai ha faifekau, ne toki vaheʻi pē ʻaneafi ke kamata ʻa ʻene ngāue fakafaifekau, ka ko ʻene tamai ne fakaʻekeʻeka ʻene folau he pongipongi. Naʻa ku fakakaukau, ʻalu e faifekau ko eni ʻo fakahoko ʻene ngāue, ʻo hangē ko e folofola naʻe fai ʻe he Fakamoʻui kia Pita. Heʻikai te ke toe toutai tangata, toutai ika. ʻE hoko ko e tangata toutai tangata. ʻI he pongipongi ni, ʻoku ʻi ai e kaungā fononga ʻo e tamai ko eni ʻo māvae. Te na ngāue ʻi he tafaʻaki ʻe taha. ʻO hangē ko e folofola ʻa e Fakamoʻui ʻo ne fakahā ki heʻene tamaioʻeiki ko e palōfita. Ke tau kau ʻi hono tānaki ʻo ʻIsileli, fakatouʻosi ʻi hono tafaʻaki ʻo e veili. ʻOku ou ʻilo, tāpuekina ʻe he ʻEiki e moʻui e tamai ko eni, kae ʻumaʻā hono kaungā fononga mei he siteiki ni, ʻi he tafaʻaki ʻe taha, ke aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki ko ia. ʻE kāinga, ʻoku tau faʻa fakakaukau he taimi lahi, ʻi he taimi ʻoku hoko ai ʻa e mate, pea ʻofa ai ʻetau moʻui pea mo ʻetau fakakaukau ʻo lahi ange ʻi ha toe taimi. Pea haʻu pea mo e ngaahi ʻuhinga kehekehe ki heʻetau moʻui. Ka kapau he ʻikai ke tau nofo ʻo fakatokangaʻi, pea tau fakakaukau ki he Fakamoʻui pea mo ʻene Fakalelei, ko ia pē taha te ne hanga ʻo ʻomai e nonga pea mo e fakafiemālie ki heʻetau moʻui. ʻOku tau haʻu pē ki he moʻui ko eni, pea ʻi he māmani ko eni, pea ʻoku tau fononga ai ʻi he fonongaʻanga ʻo taʻepau. ʻOku ʻikai pē ke tau teitei ʻilo ko e hā e ngataʻanga ʻo ʻetau fononga. ʻOku tau fononga ʻi he taimi ʻe niʻihi, ʻoku lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fehangahangai pea mo ia. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fononga ʻoku lahi ange ʻa e faingamālie pea mo e ola ʻo ʻenau fononga. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau fononga ʻi he hala fononga ʻoku fonu ʻi he loto mamahi. ʻOku ʻi ai ha niʻihi ʻoku nau fononga ʻi he hala fononga ʻoku fonu ʻi he fiefia mo e nekeneka ʻi honau loto, koeʻuhi ko ʻenau aʻusia. Ka ʻoku hanga ʻe he fononga ʻoku tau fai ki he moʻui taʻengata, ko e ʻapi kuo teuteu ʻe heʻetau Tamai ʻoku ʻafio ʻi hēvani. ʻOku ou fanongo ki he hisitōlia ʻo e pekia, ʻi he lea kuo fai ʻe he pīsope, Palesiteni Vea, Sitīveni pea mo Palesiteni Fifita, felāveʻi pea mo e tamai ko eni. ʻOku haʻu pē ke fakakaukau e fakahinohino naʻe fai ʻe Paula ki he kakai Filipai, naʻa ne pehē, tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē homou ʻulungaanga lelei. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ʻa homou ʻulungaanga lelei. Mahalo pē te tau fakakaukau ʻe faingataʻa. Mahalo pē te tau fakakaukau ʻe faingofua. Ka ko e fakahinohino naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Filipai, tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ʻa hoʻo ʻulungaanga lelei. ʻOku ou fanongo ki he hisitōlia ʻo e pekia, pea u nofo fakakaukau ki he fua ʻo ʻene ngāue, pea mo ʻene ʻulungaanga lelei ʻoku ne maʻu. Pea tau fiefia kotoa ai. Mahalo ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e palōfita, ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē ʻa hoʻo ʻulungaanga lelei. Mahalo pē te tau fakakaukau, ʻikai ke toe foki mai ʻa Māvae ʻo talamai kiate kitautolu ʻa e meʻa ʻoku ke fai. Ka tau fakakaukau pē, ʻoku toe ʻi ai mo ha meʻa ke toe tānaki mai ki heʻetau moʻui, ke tau hangē ko e tamai ko eni. He ko e ʻulungaanga lelei naʻa ne maʻu, ʻoku hā ia ʻi he fua ʻa hono fāmili pea mo hono haʻi. Naʻe hoko atu ʻa e akonaki ʻa Paula ki he kakai Filipai, naʻa ne pehē, ʻoua naʻa ke tokanga mamahi ki ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu hoʻomou koli ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua. Talanoa e pīsope, meʻa naʻe moʻui ʻaki he tamai ko eni, ke ne toutou pē ʻa e meʻa ni, kei ʻaonga he temipale. Neongo kuo tāpuni e temipale ʻi ha ngaahi ʻuhinga, ka naʻe kei loto pē tamai ko eni ke ne kei pukepuke ʻi hono nima ʻo aʻu ki he ʻaho kuo ui ai ʻa e ʻEiki ʻa ʻene lelei ki hono fale. he meʻa kotoa pē ʻa e ʻOtua. ʻE toe pehē ʻe Paula, kae fakahā atu hoʻomou holi ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu, mo e loto taumaʻu, mo e fakafetaʻi. ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi eni. Ka ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga ha ngaahi meʻa ʻoku ongoongo lelei, kapau ʻoku ʻi ai ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. Kāinga, ʻoku ou ʻilo ko e akonaki ia ʻoku ou fakakaukau ki ai. Kapau ʻe toe lava e tamai ko eni ʻo lea mai kiate kitautolu, te ne tala mai e foʻi akonaki ko eni mei he folofola ke tau tokanga ki ai. Pea mo e fononga ʻoku tau fai, koeʻuhi he ʻikai ke tau ʻilo ko e hā e lōloa mo e ngataʻanga ʻo ʻetau moʻui. Toe hā mo e ngaahi meʻa ke ne tokoniʻi kitautolu. Ko e hā ha ngaahi meʻa te ne hanga ʻo ngaohi ʻetau moʻui ke tau aʻusia ʻa e ngaahi tāpuaki ko eni. Ko e maʻu pē talaʻofa kuo fai he ʻEiki kiate kitautolu, hangē ko ia kuo ne folofolaʻaki, pea mahino kotoa ia kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai e ʻapi kuo ne teuteu mo kitautolu. Fakatauange pē ke tau fakakaukau ki he ʻapi kuo teuteu ʻe heʻetau Tamai Hēvani ke tau aʻusia pea mo maʻu ia ʻo ka hili e moʻui ko eni. Tau fakakaukau ki he lahi ʻo ʻene ʻofa, lahi ʻa ʻene ʻofa ʻiate kitautolu, ʻo ne foaki hono ʻAlo ʻofaʻanga ko Sīsū Kalaisi, ke ne hifo ʻo pekia pea ne toetuʻu, koeʻuhi ke tau lava maʻu e faingamālie tatau ki heʻene talaʻofa pea mo e tāpuaki ʻoku ne teuteu mo kitautolu. ʻE kāinga, ʻofa pē ke tau manatu fuoloa, ke tau mātā he ʻaho ni e ngaahi lelei pea mo e ngaahi aʻusia kuo hanga he tamai ko eni ʻo akoʻi pea mo tuku ia kiate kitautolu. Hangē pē ko ia ko e hisitōlia naʻa ne tukuange e ngaahi meʻa ni, naʻe mahuʻinga kiate ia ʻa ʻene tokoni ki hono fāmili. He ʻaho ni, kuo hoko ia ʻo mālohi. Ka te u fakatatau e tangata ni mo e talanoa ko ia naʻe fai he Fakamoʻui ki he tangata naʻa ne langa hono fale ʻi he funga maka. Naʻa ne keli e ngaahi fakavaʻe ʻo fakavaʻe ki he maka. Naʻa ne ngaohi hono fale ʻo fefeka, mālohi. Taimi naʻe hoko mai e vai, pea mo e ʻuha, pea mo e matangi, naʻe kei tuʻu pē fale ko eni. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu, naʻe pehē e ngāue ʻa e tamai ko eni, makatuʻunga ʻi heʻene poto taukei, ʻene fakautuutu lelei he langa fale naʻa ne fai, hā fua ia ʻi he fānau, fanga mokopuna, mo kinautolu kotoa pē kuo tau ako ʻi heʻene moʻui. Fakatauange pē ʻe tāpuekina kitautolu he ʻEiki ʻi he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa ngalo e ngaahi akonaki kuo ne tuku kiate kitautolu. Fakatauange pē ke hoko ʻa ʻene fakalelei pea mo e huhuʻi naʻa ne fai, ko e uho ia ʻi heʻetau moʻui. ʻOku ou ʻilo ko e tangata ko eni, naʻe lahi ange ʻa ʻene ʻofa ʻi ha toe meʻa. Naʻe lahi ange kātaki, naʻe lahi ange ʻene tokoni ki he niʻihi kehe, ki he toe meʻa. folofola naʻe fai ʻe he Fakamoʻui. ʻUluaki, ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua. Ka ko hono ua ʻoku tatau pē mo ia, ke ke ʻofa ki ho kaungāʻapi. ʻOfa atu ki he fāmili ʻoku nau faingataʻa, mo e ʻikai fie māvae pea mo e tamai ʻofa ni. Koeʻuhi ko e pule ʻaoniu ʻa ʻetau Tamai ʻoku ʻi hēvani, kuo ne ui atu e tamai ko eni meiate kitautolu. ʻOfa pē ke ʻiate kimoutolu ʻa e nonga pea mo e fiemālie. ʻOfa pē ke fakamalumalu ʻiate kitautolu ʻa e melino ʻi he taimi kotoa pē. ʻOfa pē ke tau manatu fuoloa ki he ngaahi maka kuo ne langa, ngaahi fale kuo ne ngaohi, ngaahi fakamoʻoni kuo ne leaʻaki ʻi heʻetau moʻui pea tau hokohoko atu ʻi hono ngāueʻi ʻa e ongoongolelei, mo tāpuekina e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻOku ou fakamoʻoni kiate kitautolu ʻoku moʻui e ʻOtua ko e Tamai. Ko Sīsū ko e Kalaisi ia. ʻOku ou ʻiloʻi ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi te ne fakahoko ai ha meʻa ki he funga ʻo e māmani ko eni taʻe ʻi ai hano ʻuhinga. Tau toe foki hake ki hono ʻafioʻanga ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Ka faingataʻa Neongo ko e ʻOtua, ko homau Tamai Tangata ʻoku ʻi hēvani. Ko kimautolu eni ko e konga hoʻo fānau. Mau ʻunuʻunu hake ki hoʻo ʻAfio ʻi he fakaʻosinga ʻo e polokalama, hono fakaheka e taha ʻo e ngaahi fua ke ne foki ange ki he ʻAfio. Tamai, mau fakamālō koeʻuhi ko e feilaulau huhuʻi naʻe fai ʻe ho ʻAlo maʻa kimautolu. Kae fakatautautefito ki he faingamālie ʻo e moʻui matelie ko eni naʻa mau maʻu, mau feohi ai pea mo e tokotaha ni ʻi he moʻui ni. ʻI heʻene hoko ko e maheni. ʻAi, tokoua, ko e mēmipa ʻi he kolo. Fakatautefito ʻi heʻene hoko ko e mēmipa ʻi he uooti tongolo. Tamai, mau fakamālō koeʻuhi ko e ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke foaki kiate kimautolu, ko hoʻo fānau, lolotonga ʻemau kei maʻu e moʻui matelie ko eni. Tamai, mau kole ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi pōpoaki kotoa pē naʻa mau fanongo ki ai, ʻi hono leaʻaki ʻe he kau taki puletapu kiate kimautolu. Mau kole foki ke fakaʻaonga ia, ke fakamanatu kiate kimautolu, tokoni ia kiate kimautolu, lolotonga ʻemau kei fononga ʻi he moʻui matelie ko eni. Tamai, mau hanga hake koeʻuhi ko e fāmili, kupu fekauʻaki kotoa pē, mau kole e nonga mo e fiemālie ke ke foaki kiate kinautolu. ʻO mau fakatuʻutuʻu atu he efiafi ni, mau kole ke ke maluʻi kimautolu, ki homau foki atu ki homau ngaahi fāmili. Pea pehē foki e toenga e polokalama, e fakaʻosinga e meʻa fakaʻeiki ʻoku mau fai. Mau kole ke fakalaolao ʻa natula, ʻe fakafaingamālieʻi ange ʻa e polokalama. Tamai, mau kole fakamolemole ko ʻemau ngaahi fehālaaki, fakamolemole ʻAfiona, fakamolemole ʻAfiona. Ko e ngaahi tāpuaki ʻAfio lelei ke mau maʻu, ʻoku ke ʻosi ʻo ne pai, ke fakaloto ʻAfiona, ke mau fai ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Just right in front. Naʻa tau mei ʻalu vaʻe nau. Ko Ko Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu. Ko talu ʻetau kamata mai fakafeʻao ʻo e pekia ʻo aʻu mai ki he houa ko eni. Ko e fakatapu ki he pekia, pea ko ʻetau ouau fakaʻosi pea mo ia. ʻOku ou fakatapu atu ki he uitou, fānau, kāinga ʻaʻahi, tangataʻifonua, fefineʻifonua, Tuʻi Lokamana. Fakamālō atu ki hoʻomou kei kātaki mai ke fakaʻosi ʻetau fakamāvae pea mo e tangata ni. Ko ʻetau polokalama fakaʻosi, pule pē Palesiteni, ʻi he tataki atu ia te tau fua hiva he himi fā. Vakai e kāinga. Tau fakaafeʻi ʻa Saimone Lea, Tokoni Palesiteni Siteiki ʻo ʻEua, ke ne fakahoko ʻetau lotu pea mo e ouau tāpuakiʻi ʻo e malaʻe. Pea ka hili ia te tau fakafoki e taimi ki he fāmili ki hono fakaʻosi ʻetau polokalama pea mo māvae. Mālō. Ko ʻemau Tamai taʻengata ʻoku ʻafio ʻi he langi. Tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo ʻi māmani, hangē ko ia ʻoku fakahoko ʻi langi na. ʻAfio mai kiate kimautolu ko hoʻo fānau, ʻoku mau ʻalolo ʻi he kelekele ni, ko e fakahā ʻemau fakaʻapaʻapa fakaʻosi ʻia Māvaemoeatalua, Kuo ke ui atu ia ʻi he tafaʻaki ʻe taha, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue pea mo e ngāue naʻa ne fakahoko ʻi he māmani ko eni. Ko ia Tamai ʻoku mau houngaʻia, ko e ngaahi faingamālie kuo ke tuku mai ai kimautolu, ke mau lava ʻo feohi pea mo e tamai, ko e kui, kae pehē ki he tokoua ko eni. Pea ʻoku mau fiefia ke mau kātoa mai, ko e kāinga ʻofa, kāinga lotu, ngaahi maheni, ke mau lava ʻo fakahekeheka ia ʻi he houa ko eni. Pea ʻi heʻene pehē, ʻi he mafai ʻo e lakanga fakataulaʻeiki māʻoniʻoni, ʻoku ʻiate au, ʻoku ou tāpuekina ai e konga kelekele ko eni, ke hoko ia ko e mālōlōʻanga ki he pekia ni. Kae ʻoua kuo ke finangalo lelei ke foki mai ai hono laumālie ke toe fakataha pea mo hono sino. Ko ia ʻoku mau houngaʻia, koeʻuhi ko e taimi ne mau feohi ai pea mo e tamaioʻeiki ni. ʻOku mau fakamālō lahi, koeʻuhi ko e ngaahi sīpinga kuo ne tā kiate kimautolu. Fakatauange te mau lava ke muimui ʻi ha konga ʻo ʻene moʻui, ke mau lava ʻo fakalakalaka ai ki ha taimi mau feʻunga ai ke foki hake ki hoʻo ʻAfio. Tamai, ʻoku mau tautapa kiate koe. Fai tāpuekina ange ʻa e uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pehē ki he fanga mokopuna, ʻo kinautolu ko e kāinga ʻofa kuo mau ʻalolo ʻi he malaʻe ni, ke mau maʻu ha nonga pea mo ha fiemālie. Kae tautautefito ke mau lava ʻo ongoʻi ʻa e feʻofaʻaki ʻi he taimi faingataʻa ko eni. Tamai, ʻoku mau tautapa ki hoʻo ʻAfio, ʻi heʻemau ʻiloʻi fakapapau ko koe pē te ke lava ʻo fakanonga ʻemau fakakaukau pea mo homau loto ʻi he ngaahi taimi ʻo e faingataʻa pehē ni. ʻOku mau tautapa ki hoʻo ʻAfio ke tokoni mai kiate kimautolu ʻi he fakaʻosinga ʻo e polokalama ko eni. ʻOku mau fakahaaʻi ʻemau fakaʻapaʻapa mo ʻemau ʻofa lahi ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau fai ia he loto māʻulalo ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mai. Mai. Au, mai. Kiʻi takatuʻu. ʻIo, ʻai ki ʻoneʻone ke mokomoko. Tapu mo e toutou tapu, ʻafio hotau lotolotonga. Tapu mo e kelekele tupua ʻo Havea Lahi. Tapu pea mo e kau tangataʻeiki ʻo nautolu e ʻaho. Palesiteni mo e ongo tokoni. Tapu pea mo e ʻōfisa kolo, Sipeni Ongi. Tapu mo e kau amo, tapu ʻa Muhama Tāpule. Tapu mo e pekia, kuo toka hono ʻapi malu. Holo pē hoʻo meʻa Taʻahine Fahu. ʻA Tāmua mo e motuʻa ni ke fakakakato ha fakamālō. Fakamālō atu ʻaupito, ʻaupito ki hoku kāinga ʻofa kotoa pē. ʻA hoku fāmili, ʻa hoku kaungā lotu, kaungā maheni, hoʻomou tuku taimi, ʻa mou toutuʻa mai, ʻo lava hono fakahekeheka ʻa e tamaioʻeiki faitōnunga ko eni, naʻe tō fatongia poto he fonua, siasi pea mo e fāmili. Māvae mo e ʻAtalua. Kuo toka ia hono ʻapi malu, hono fale kelekele, tatali ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea kuo lava ʻa hono fakahekeheka. Pea kuo napangapanga mālie ʻa e meʻa kotoa pē he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e fiefia lahi ai, hoko hoʻomou fotu mai, ko e fakanonga, ko e vaikauaki, ki he uitou mo e fānau paea. ʻO ka hili eni, ko e ʻosiʻosinga mālie ia, ʻikai toe fai ha meʻa. Te u toe fakaongo atu, ʻo ka ʻosi eni, ko e ʻosiʻosinga mālie ia, ʻo ʻikai toe fai ha meʻa. Fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito kia kimoutolu, ʻa hoʻomou umauma taha ke tau fakakakato ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fakamolemole motuʻa ni, kapau naʻe ʻi ai ha tō fatongia, ʻo ha lea ʻo tō ki tuʻa, kole ke hūfanga pē he lotu, leveleva e malanga kau tau atu. Ko e fakamolemole pē, ko e kiʻi ʻofa eni kuo teuteu ʻe he uitou mo e fānau paea. Ko ʻene lava eni, te mou lava atu pē ki ai ʻa e kau tangata te nau tatali mei ai. Ko e fakaʻosi pē, fakamolemole pē pīsope mo e siasi, lava ai pē pea mo ʻetau failotu ʻi he ʻaho ni. Mou foki atu ʻo mou ngaahi ngāue ʻoku mou anga maheni ki ai, leveleva e malanga kau tau atu. ʻIo. Mahuʻinga ke ʻalu ki he malumalu. Naʻa fai fai mai, haʻu kāinga. Mo ʻulu atu mo ko e kau haʻa tufunga, pe ko e kau haʻa tufunga pa ke hake. ʻUlu atu haʻa tufunga ni. ʻOku kātaki ʻo meʻa ake ʻolunga. ʻO meʻa atu ki he loli ʻoku tau ko ē. Ko e ʻosi maʻu mai mei ai. Siʻi meʻa atu pē ʻoku mou aʻu he laʻā ina, he vela e laʻā. Fakalea atu masi, ʻaua mo e kāinga ke nau lava. Te fakalea atu pana, te nau toia, te tau kona kapa. ʻOku ʻi ai pē kapau ka fie lue koe. ʻIo. Ka ʻoku tuʻu ai ʻenau ngaʻunu, ka moʻui e loli ʻo tali mai mei uafu, ka nau ʻalu atu. ʻAi vā ʻo hiko matāpule. ʻAi mo ke tuʻu hake ʻo tali ka ke kāinga ke muʻa ʻi uafu. Ke fie mavahe kāinga. Taulunga tāpuni ia. Luva. Siʻi tangutu sio ʻi. Ko fē koe? ʻAi mo toe ʻau mai ka Soane. Kei lele ko eni ko e vesitapolo pē. ʻAi ē ke toe ʻave. Mele. ʻAlu ʻo ʻave ʻa Suli he naʻa ma haʻu ka ko e kamu, kamu, kamu fakahela fakapito naʻa na ʻū ia ua. Lau ʻe lau heni ka ko e ʻai ke heni naʻe tuku ʻene meʻa lelei naʻa haʻu. ʻIo, naʻa ʻalu e fuʻu meʻa lelei. Naʻa nau holomui ʻo ʻalu. Naka manu. Manu. Hoi, hoi, naka. Manu. Meleka, Katila.